Lenganga ole taya Ame ole la ua punitia poi poa Esa umalua fa asusu ila wala au Sasala le pungala au mata la uau Dio fo Samoa fai ona taya Ye amatanga ole asofa apopo ole olanga Taya nai matani ufea ngai maleata Betala de leu aso ai nei Samoa Tau pau le sua malie o le vine ula Pau fonga o le lupe luma o le moso oi ula Le langa ali ua kua ina mai lona malongi E asoko ua koa ina ile Samoa moni Leitio fo Samoa fai ona taya Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taya o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soko ai nei Samoana Awa mo malie I mauma E asofo na balo ia I mapaupauna E inga ua whaako ia Tuilaepa Tangata soifua ua oli ma Faafetai Dio fo Samoa fai ona taya Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taya o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei o aso ai nei Samoana Leitio fo Samoa fai ona taya Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taya o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Talofa malor folo Manuia wa mai oi le nei tuaso ma le nei vaenga o le soifua maleola ia o lea ua Taunu'u mai le Afiafi ua te ale ti lava le tula le afa o le Tuilaepa I le Afiafi le nei tulalolangi o lo matou Faapea ona nonofo mau mawai e manatu foi ia o lo tau faitutusa tatou ma tumo tutusa I faamanuiaga lo tatou tua silisili ese I ui lava ina ua langona fo'i le leu rama ia iai fo'i nisi o folauga ia ua femoe whainga malanga ia pe ia afia ai manatu malangona
Ia ai le mawhaia ono tātou ese, ia o le soifuanga lava ia, ma le whaavai o le soifua ma leola, ia i lava taimi o whaanoanoanga ma taimi o mai ei taimi Faapea. Ai le mawhai o na tu mawai lo soifua ma ola i tūlanga vai Faapena, ia po tūlanga e Afiai lo soifua ma ola i taimi vesi ai le no folei, ia on o leo o mai o taimi Faapena. Ai ia tatonunga ia whaatu mawina pia i tātou i le malolosi, ia ma le nganga fia i lo tātou matai o lo tai lo soifua ma ola. Ia o te tatonu o le o ngā tatonu ngale mūlea, ia o le soifua ma le ola o le tangata soifua. O ana nafi, ia o le aso ngafua le nai nei aso lua, o le aso lulu nei nisi vaenga o le lalulangi e whaatalo whatu i fo i le tātou Polokalame ma le o nanga Masani. Ia e pei o na o sau wha ia tu fo i aso lua taitasi. O na winga o le aso lulu nei nisi vaenga o le lalulangi ai o le itula a Tofa lava lea ia mo lau tautua. Tātou Polokalame Masani u whaingoina o le Fasa le Vale. Ia ia le taimi e Taunu'u ai ma le taimi e sa o le ai. Ia io e o lo o ia tātou malo i le nei Afiafi. Leo te wa ia tu ia o lo o iai nisi ia na whanotanga temi nei no winga i eisina ta mai suinga lai titi ia ai o la Faapea lava o na tamwha ia Faataunu'u. Ia tātou tanga Masani, ia pei o na lemwhaia o na mawai lo tātou fesili lo tātou atua ma le tātou matai sirisiri ese i lana taitainga e lemwhaia o no tātou ese mala ia. Le alafua leo tangata Samoa, so tangata soifu, e le na o tangata Samoa foi. E Faapena fo iso tangata ua taritonu i le Yesu Keriso na toitu na malium toitu manu malo. Lono winga e le na o inei, i le tatu o potu whaasalau, e le na o Samoa, a o so se vaenga o le lalolangi o i la tu e taritonuina le melea. E a mata lava, so se mea, e a mata mea, i lo tatu matai, e le tatu taritonunga, o le tauti a mata lo i le na. Ia e Taunu'u le leia i ona Taunu'unga e mo ia e alunga le lope o le io e ia e Faapena lava o soifuanga ia ma le ola le mfainta tu ese ia mataimi Faapena o le soifua ma le ola o le tangata o lea ia o le a matadia le tatu nanga la tatu wafe ia teia se tatu pese ma se talo ia on Faapefo ile on o a mataina le tatu au nanga o le nei asu si mela Faafofoga. Ia ia taritonunga e se ona ori lava le tangata. Taimi fia, taimi ori ai. E le mwhea na vesea le taimi o lo tātou matai i lo soifua ma ola. Vi ia lau fio i lo wanga le lei, Faipea ia i mato. Mai ai le amatanga ma le whai ungo le aso. O le susuru o le la, ma le mau atu, ma le o mai o le pōngisa. Ngā lulua i le malamalama, mo moe ma malo lo le pōngisa. O fua ta milo sanga leo lo alofa ma lo wanga le ia i mato. Mato te se ona ori ai mo mato sapi i au fuafuanga le lei, ma au fuafuanga pa ia. Ngā luenga o le nei aso, o te vala aua ma le whaaloalo, i lo wanganga pa ia e awina mai, o lo mato fesoa soa ni sili. Tau to lua au nanga o le awhaia nei. Wha mangaloa, le tangatanga sala ma i mato uma.
A o mea ua matwhai ono mātou whaatino ina leola nei. Ma wairovi inga au lava o mātou tangata. O le tatalo, ma futa maia oe le nei aso tautu o lua le, ia ngā luenga o le awhaia. Whaangangana mai le vai ma le valea. No lo swafa Yesu o le mavala awai. Amene. Ia, ia le tunungo le ua mua me mtau sa ia matatu. Ave fo I le vinga ua I le tatun fula ua I le tua na lava vinga ia e fai mata iala o se au nanga fo ia ma anga masani o le tatou o unanga ia so te itasi o le vaiaso ana nafi sa fianga iai ia le mamalu o le atunu ia ma le tatou Polokalame masani o le saafi le fai oa ia e fiangai ma le telenga ia so e fuina se tu so sua manatu foi ia tele se oa taua I lautou faasoa mai ia ma le matou tu wala lo atu ia inisi vaenga o Faapea o na si o miai I tatou I le soifua mleola. Ia le foi la ua whaauaula na tautua I le nei Afiafi ina ua toe se furu ma le valu. Se furu ma le valu minuti tale tu la e fitu. Ia tatou paanga Masani. Ia tatou ma lo whalaungia mo le nei aso o le tatou paanga Masani Tamaita'i o Tupa'i Marchetta, Sanft-Levy I le Tuilaepa I le taimi Pasifika, California. Ia ma le tatou lefta mo menei le whaalinga mai I whetalainga I ringoa Matua ia ale ia olo ia na fontanga le temi nei o no winga ia po le lava le temi e umai fontanga le whetalainga ringoa Matua ia o na whilo mai le tatou o nanga nei mo le temi mua ioe mo se temi mua ia e mate talanoa tuai ma le whetalainga I ringoa Matua o mo avanoa ia ia le talitonunga ia o nai avanoa taua ia e le leifo I le Faafogaga ma le faalongolongo manino le tatou atunu'u ia ai mai se lava o lea ua le o toe nā ma le laina ia le tulaga ua o'o iai ia le the three wise men le e pe e whaingoa I e tatou ia o le au to'atolu fo'i lea ua savavali ese e lafto a maua so teimi mua lava ma se to tasi o I latou le la ua mo mai le faalinga I sionalo ia o sion tama o lo I le fono I le teimi nei I le lua ia o lo winga I le lo po le teimi mai le o failo atu I po le lava le teimi mai ai ia ona fesota mai le e au foi ona faalongolongo le nei vaenga ma le nei tulangi ia I mea fu wanga I le tapenanga e te lea mautala sala lau solo
i lunga o le ea ia male mau whaamatalaga o isi u whai mai e le toe mawhai una toe o i la tau le palota o nisi whai mai ua uma ona ia hale la tātu pesele se i a foi e mori atu ai ia ka pe mena mai nai o le tam whai nei so ta inga Samoa ia le la ua ono sai mai ia ono lo fia ngai le fionga le Faipule ia o te lo po ni fono tanga a le tu malo ma le fioanga ia wa le o manino o le ato fo i la to e fai la tu finga palota o le fo wa le mai e isi fo i fa matalanga fe mai le fai to e o i la to le i finga palota o le lave manino i la u fa longo ma le nei tu langi e le fai e to e fo ia la to e to e fai mai la tu finga palota ia e pe le fo i lo fa so mai i se me e sila fia ina ni e se le me o te fa matalatu e se le me na to te loa yo ai le lava ia pi ona ia tatu malona mo le ne yaso ia ma le tatu pa Masani Tamaita'i o Tupa'i i le tula e iwa yo lava mai lo ono sai ia po le lava le taimi e ava no ai ia le fionga ai le Faipule ia tatu ai ku ava fa ale se se io ina mai taimi fa tūlanga ina o le nei tūla Afiafi. Taimi a mata o lau tautua to tele nei tangata o te Masani le leiai o te e latu o te loa e te silafia ua pai iai le valao. No fatu fo ie o nei a mea tatu te so na wheo iai mo tatu e te ori iai mo o fiafi ai. Iai a taimi e ufiti ai tatu i taimi pōngi saia. Ai o le tau o le tatu o unanga. Ia o mai taimi pōngi sa. O ta pena o he ta pena o wha le nganga. E mwhai ei on tatu talia. O leale o ona, o leale taimi. Ia, po leale pōngi sa o taimi e pai mai. E mo ia si mo li lea, si mui titi lea, o lea. Oli, i lea nganga o lea tua. Oli ei oe, malusia ia. So e le mwhai ona control ina oe mau pe whaatonu fo lau. Taimi leanga ma taimi whaano noa i loso i fua malo ola. E le whaatonu fo lau ina oe mau e taimi leanga. Na o lea nganga o lea tua, tātou te malolo se iusi mai la whafonga. Peselea ia e au alo whatuai, ia le nanga, a le si whafonga o le tai a fōmara tātou Polokalame Masani. Ia te oe o e whafonga mai tātou uma. O iai le wala au ia le atu i totono le li o whale ainga, ia po o wō mai Masani, pe te le Masani ai, pe te le ai te loa, i le ola nei, ua whapena o na fia i temi whapene o le ola, usi mena whafonga.
Upo le pese e le lei ia tu mau I le asa tauro. Pe o le tasi lea pauleo le awala o tātou e tātou te mauai le manuia o manuia, o le ola, ia ma le ola e whaapau. Paua sio si mea tātou te pai ai o lo tātou wa ai ma tu mau le sa tauro lea. Mana ia upo le pese. O au sa o launga le matou lotu le sante nei o le fe'au o le alofa e tu mau steadfast love ia a o le matagofia o le fe'au lea pe ua utoe tō manatu I ai o le pese lea ma le fe'au o le lautusi o le salamo e tolu sefumatolu te le'i fa'againa ni foi upu selua pe tolu pe fa'aana u fa'againa la le tusi atoa I ona foi upu e lua sefulu ma le lua. Te le'i fa'againa ni nai foi upu pe lua a sa fa'againa
Ma mai e le fe au ia te au. O le tāu o le salamolea. E whaamatala mai ia i tātou. Ma au le tangata sala. O le atua lava ia. E le alu ese ma tātou. Po le afo i le nofo sala ma le anga sala o tātou. O a tātou anga sala. Ma mea tātou te whaia. E whaamatala mai nā o tātou. E o ese ma le atua. Ai le alu ese le atua ma tātou. Yo e pi o le vainga lau tele na i lau tā penanga mo le salamo, lau tusi o salamo torsu matolu. E tū mau lava le alofa o le atua. Po lea le tu ainga whale tonu ai o e mau. O ina e whaamatala mai. O tātou la tangata soifua ma tangata na whaia. O tātou e depart from him. Tau te o ese mai mai ia. Ai le ese le tuam tātou. E pi i mai lava le atu. O tātou o tangata, o tātou e ese. E ti ngā lava na tau mwhai mai i o tātou matai i le soifua ma le ola. O tātou me whai. E whaamatala mai nā. O tātou o lo tau mwhai e o ese maala. O le atua la vaia. Manuia, pe nei mea ia o manatua la tapenanga i le aso sana te nei. O le mea nana au mai e le tua i lo uma fau vai. O le atua la vaia e le ese ma oe mau. O e mau. O tātou o tangata o ese. Ina tango lele e tilo i le whiangai o le atua malona nu. Ti ngā lava le whaale tonu ma le leanga o le nu. E whai mai e muli ai lava le tamano. E muli ai a le atua o Israelu, o le atua o Samoa, o le atua o New Zealand, o le atua o Australia, o le atua o Toelau, o le atua. Pe Kontinenta, pe Island, pe Atumotu, ia po atunu te tele. O le atua o mea te tele, o le atua o mea ni. O le atua o mea o fofongia, o le atua o mea taualoa, o le atua o tangata le taualoa. 5 minute e te aile tu la e ono manatu, ia le foi o le apapa aveloa, ia le tatu au nanga, na u tatu a matatu i le vaenga leo la utatua mo e le mwhaia o na ngalo i a tau. Aisia, langa e iaia le taimi o le soifua ma leo la. Tatu te tu ai le lalolangi nei. Tatu te o ese ai ma nei o langa ma le soifuanga ia ma le lono winga. Tatu te taula na tatu ave se pese mo tatu o ese wa o le aso whanau ia e toi aso whanau fo i le tausanga. Io e toi pese fo i le pese o le aso whanau i le isi fo i tausanga. Ai a o na uma tatu ma le io e ia o tatu o tunga tatu te le toi i le ailo ma si toi vai mai sila mai ma va iatu pe o si vangane pi tau ese la tite la unanga mai si ma le tele o unanga pi fa pe na la vai na o na o le tae ai le pa ia ma le mamalu o tatu o tunu aisia o lo ma faufaunga e wansa ia foi e tipa tai tatu ma le langi ma le ola le nei ia le na tatu te pepese ama fai mai ia tatu filua i le langi e tatu te filua i le langi ai pi o mo me o aso whanau pi fi tatu fai longa aso whanau ia ai le tatu fai longa ma ta se pese e fai longa ai le temi tatu te o ese melalangi tatu te le tu te le tu sila mai o te le tu va ai atu taua na o le vaenga le o lo tu mo oe ia be ona fai atu o sa atofa le ma unanga nei i le tu lai fitu le tatu nu le fitu o lo fea ngai ia le fionga le faipule ia po le fetalainga to fai le ngoa Matua ia ale Vena ale ia ma fono tanga o te le o manino po se fono tanga Faalenu'u ia po le na ua atonu talosia po le ale teime mai ai ia ona tune in mai lola ia lea ia wa lau Faafofoga'aga Samoa e lo toe na ma le laina ia tulaga o lo tula'i mai i lo tatou atunuu
Mai iai a mea ta te ai te toa iai. Telefo i te mita te nofo ata ita ma ta ai i lota si o manga. Ma mea o lo o soifua ma o lai. Ta te mata to toa lava mele pi o le vaisu o lau tautua mo oe o le natura. Whaare tangata soifua. O natura o le tangata na whaia i le natura whaale atua. O le natura o le atua. I le tutusa le natura o le atua na whaia oe mau. Ai pi e Faapea winga o le tangata soifua. Pi e tau apa lava. Ia tutusa mea tatou te whaia. Ia ma le atua e a fua i lea. E a fua i me fule le tau te tau ma whaia toso mai le atua. Pelo loo mai le atua i mea te whina ngalo iai. Ma mea o te manao iai. Ta te tamu whai e lolo mai le tua au mai e ti ngā lava na tatu whaalongo atu e se i sini le mea lea tatu te mawhauwhau iai. Au le lava na tatu tamu whai ea e toso mai le tua lea. Na ia mawhai o na ia tamu whai e whai ma approve, e whai ma approval, e whai ma proof o mea tatu te e te whinangalo e ma mea o te manao iai. Nā tua leo tangata. Ai, o te tau mawhaia o te soso ese ma mea ia. Ona iai ale taritonunga. E le te tau o no tatu whaia Faapea. E le te tau ia te oe mau o no tatu whaia Faapea le tua o e taritonu iai ma o taritonu iai. O le tua sirisiri ese e le tutusa lona mamalu ma le mamalu sirisiri ese ia ma o tatou tangata. Ai a o na tamawhai oe ma tamawhai au e toso mai. Ia Faapea nā lava winga manangona. O le Tuilaepa ma te taratanoa tua i le ma talanoaga Masani fo lea ma le Tamaita'i o Tupa'i Marchetta Levy. Ia e mate a foi pena fai atu i leo maua ni fo mai. I leo maua ni politicians. I leo maua ni fai aonga. Na maua just like you. Tangata regular people just like you. Ai o mea ma te talanoa ina. E ma te talanoa from our own opinions. Si vanga na fuila o mai Faipule ia ma i lātou e anga Taunu'u ia pe o ina e tātou te wawa iai e mauai ia sina tala moni ma sina tala sao ma sina tala e whaamaoni ai ia mea oro e mawhauwhau ma e toi tō manatu iai ia ma whapena fo ia tiau ia ma le tātou tautua ma le au nanga si o whatarawhatu Tamaita'i o Rita Tui Enderman whatarawhatu ia ia o pili o lau kama o pili ata pili ata le si tangata le fia pe o mita i whaiunga whaamasinonga ia ila whaina fia pe o e pili whatarawhatu e Lena Morio Ioane whatarawhatu Elizabeth Winter Rita Tui Enderman ia whatarawhatu a inga whaalele Smith Ulberg Philip Mayfair ia talo fatu fo'i aia se pese whamanga koe le pau o le olo o Papelonia ia le olo o Papelonia a inga Ioane le ituala ia le Faafetai Ioane ia ati ngā ia lo sua se mea te whalongolongo ai ala le me te sau i pe a whapeti ngā utaringa susu i se si mea susu tau Polokalame nai tau Taunu'u mo le whaongar Tupa'i e whai ei pepelo susu ia ina Ioane le ituala ua e te sau i o te rea ASEA o e mai sau le lelo sau i te whalongolongo mai so whai atua ni a waonga man whalalo ia tau tala telesi
Baby Faith Suisala Farosa Muli Maseli Maftamai Australia o Vale Tuiloma Lautusi mafuta mamao mai a Vale mai fia so le vi sale moa fatalafatu le tautua ma le aunaga a le tatou ala leo Vale ia po mai le tau ia tatou Samoa au vevela a le isi le mea pe ua utaua lea la ua amata na o mai le matua vevela o lenei aso oe tua vevela ele yo o i vevela e masani ai a le ua amata ona pe ua faamaonia lea ua iai lenei vaega o California i le taimi o le tau vevela ma le tau mafanafana fatalofatu ia faavale mafuta mai le visa leʻi moa malo le folaumanuia la faele moʻomu ia o loo mafuta mai Queensland Australia ia fatalofatu foʻi le tautua i laufioga sulu faleese avoa tupu muliʻau o le saunoaga le afioga i le matua ia ale ua malileʻia na moni faafetai tai moni lelei le sina tomasi o loo mafuna mai foʻi Queensland Australia ia o tinausi Eremia faatalofa atu le tautua ma le aunaga o Flo a San ia faatalofa atu foʻi le tatou tautua ia te oe Flo Amelia faamoana ia faapena foʻi na faatalofa atu le tautua papaloloa Mary Collins ia le faatinā ia o le tatou auaunaga foʻi lea le tausalafiafia e molitori ia le faatalofa atu le tatou auaunaga aumua kiva loo mafuta mai magele au kilani faatalofa atu foʻi ia lenā matautia me alofa hakai ia faafetaitele ia na o loo mafuta mai i nai Henderson West Auckland faafetaitele ia le feiloaʻi mai o ai nisi o loo talofa mai foʻi ia vaaloa sifuiva na o loo iluga ina o loo feiloaʻi mai faatalofa ma faamalo atu i lausuga Tuilaepa ia Manuia mafutatu i Brisbane Australia malo faafetai taitele Emma Semi ia o loo faatalofa mai foʻi i Hawaii lena talamakusi taumua faatalofa mai ia faalogologo atu i nei Hawaii ia malo le feiloaʻi mai Emma Semi mahina talo peleti talofa mahina o mai oe malou alii ia Manuia le aiga mafuta mai i pe uma onua ma seʻataga i Amerika Samoa talofa atu Carl A. Chong talofa i laufioga ma le fatua Manuia tele le Polokalame mai Mangri au kilani New Zealand malo faafetai malo le folau Manuia Siosi luafulu ia lenā soifua Manuia suga le fofoga o le tatou Polokalame matamata atu i nei i South Jordan o Utah malo faafetai sa fatalapana Chrissy matale mana ioe o lenā na ua toe o i latou pe te lagolagoina pe te lē lagolagoina Chrissy ae mo aʻu ai ia mo se talafiafia ua toe foʻi i latou e faia latou faiga palota e lē o se faapea ua faiaʻina i se faamasinoga o le mea na nonofo i lalo ia ma faasoa le pule soa laupule au mai avatu ia le pei ona ua malilie faatasi i ai latou ia o le tulaga lenā o le a faapea ona fai fuarosa ia o le olaga nei e faʻi le moto ia lelei e oti faamafanafataga ia mo aiga ua afea e le mali ioe e le mafeā tatou ese ma lenā po ua lava mea tatou te agaʻi ai e faapena lava mea tatou te i ai le soifua ma le ola o le tagata ia faatalofa atu i nisi o i latou lea tupu muliʻau ia e lē saʻo lenā faasalalauga ua maeʻa ona faailoa mai e faipule na e toʻatolu
ina ua mae'a le latu soa laupule i le fale fa'amasino. Ia. Le ale unga tala tupu. Ia, lena, aftai. Semitone, ia mato tere o tato. O le Tamaita'i malo tuto tasi ngale plague. Ia, talofa. Ia lo fa talofa mai. Ia, mo le ngalo inga taulongongo. Faafetai tele, tasi. Alo fatu le ti akono fa moimoina o le kalesia. Ia, sio ainga. Ia male toa tele o i tato. Ia, wale mfai o na paia tiai. Ia le nganga fa talofa. Ia le tali tonunga. O lo tau fai tutusa i tato uma. La tatuanga ila i pei o mea ia ua sa o na whalongolongo i le fono le fioanga. O te le ropo le fioanga ia po le a fo i le ngō le fono. Po le tumalo Faleata wha ia e whengatae no o Tamaita'i i le manino i le vaai po ngisa fofonga o i latou na o Tamaita'i. Ia whengatae fo i no whalongo. Ia e tau le audio o le na whaia le live. E pei o nei me no utau puepueina. Ia o leo toi fo'i le ngoa Matua i lona nuu malona i tūmalo. E whaamanino i ai. Ia o le lava ua whai. Ia le finangalo. Ai pau le mea o te whiwhisili ei pe a Faapea mo se taimi. O le tala na amata i le saunoanga. Ia a le whitarenga le ngoa Matua. O lato whasetua ngalu. Ona o lato whaaloalongia. Le tulafono. Me la le te fie loa. Po le ale tulafono lea ua la tu te vaai ma whaalolongia. Pau si mea o leo te mautino. Tulafono fo i lea tasi le tulafono na tope laua. Just before the election in 2021. Pe tasi le nā pa lo ta toea o le whaitotoa ta tala mai lo le whaitotoa a vauro ma whainga palota. Ia ai toi kolosi atu loa mane. Lea lape o tulafono le na ili tata i sui nei i tolu. Io maulatu wa afiai ia o lato ai atatau. The human rights. Pita i leo whalongo atu i lana saunoanga i tonu o le fono tanga lea. Pina a matai lava ia le fionga i le li Faipule. Ua foringa mai e whapena o lato whaaloalongia le tulafono lea. O lona winga. Tasi la le me tā ua i tele le upu Samoa lea. Ioe. O lea le upu Samoa. Me o le soala upule. Ioe, po le tausoa le pule. Ioe, po le whaasoa. Ia mo me pule pulenga. Ioe, tau pulenga. Tau pule whaatasi. E whaasoa le tau pulenga. Ia fua me le tatou upu Samoa. O le soana. O lona winga. O le nonofo i lalo. Ioe, avatu au mai. E a fua ai le mea la lea. Ioe, e tinga lava po le a le mea tatau sa nau e fi nau i ai. E le o le tulafono la. A o loto ma nganga o mai whaatasi. Ioe, ma loto te tele ai. E to e foi e whaia la tu whainga palota. Mai, o te taritonu. O se whainga sili lea le ngata i na tonu lona Taunu'unga. E loto te tele lona tau mawhainga. Mai o tangata ua o mane mautinoa. Ioe. E le toe fo'i mai lava e whai masui o le pāre mene i o la tuitu malo. Ai tasi la lea mea. Le la tatu tala noa a o le i whaia. Le palota. A o fina upea supporters a le FAST ma supporters a le HRPP. Ai maise fo i le so o na fia ma le alalanga ma le so o na feei i mo whai ungo wha masinonga. Ma le latou leiloa. Ia. O i ala le tali o mea uma. O mele o te fia i le toi fo i o sui nei. E whai ala tu whainga palota. O i nā e ta oto ai le tali whaaliali o whea o iai Samoa i le teminei. Mana tua suine tō tōru.
O i tūmalo uma lava e lango i le hero pipi. I tūmalo ia, Faleata whā, o si umu, ia, mawhangaloa. Ai le leila le pa elections i le la whai. E manino ai i lātou o loo so na whetongi upu, ma so na lalafo, ma mafa le sau, ma so na sau noa, whetalai, tau tatala le mafaufau. Ai le leila si mesi, o te tari tonu lava, o i tonua, e manino e loa Samoa, o whea tonu ua mafuli i ai le atinu. Pe a fua i pai elections i leona umatu nei. O i tūmalo lava e langolangoina, ia le heita pipi. Furi e langolango. Pe la o le pai election muli o vai mongo tolu. Na tele foi tala, ai sau le palota. Tui tia fase lau, tui tia lima se lau palota. Votes, the difference. Te lele te senga. Ele ese tolu. E tingana o mai e vala i le lua fautasi, lima fautasi e vai. Ai oa a le court. Wala. Nena vatu fe meri court se mai mau so le taimi. Na le alu ai o tupe le tau mawhainga. Ana manino. E vevesi fua la isi mau mea le Taunu'u e. Au le lava e whai atu le tatu tautua ma le tatu au nang. O pai elections ia. O pine wha mau ia. E mala malama i o tau e whe ei mai le sipito. Ia ma isi vahanga i e alanga tu le sipito. O i e mala malama ai. Ia e langa e se alunga o penga ta wha i langi ma mea i e wha ari e le fia i loa ma le fia poto ri sangata. E se le mea tonu o lo ta oto ai i la tau o lo whai ale election, o lo whai ale palota. Ia tinga laman whai atu le tatu tautua. E le o points tau te wha mala maina i lunga o penga ta wha i langi. E le o le whe ei mai whe ei atu. A o pine wha mau ma mea ali o mea mautino mena. O le palota. O le pai elections. O pai election. A mata mai le pai election i si Faipule le na maliu mai savai. O aina manu malo. Ta sile nai tu malo e tele na langolangoina. Ia le hero pipi. O ai si pai elections. Pai lo mai si pai election na fai. Na i ua si vang nai le pai election le na fai i fea foi. I aripata pito i lalo. Le uto o lua mai ma fale o mawanga si tinale na. Ia pe uma o le se furu pasene. Na e manuia mai ai i la ua ia maritina ia ali manu. But pa elections a ia mala to results. Manu malo ia i sui o le fatutua i le atua Samoa. E te fiu ala tau wha matala whai mai ua manu malo or case. Ua sori wha vai, ma sori. A o i le pine wha mau e te sila fia ai ma mautinoa e tangata uma. O Samoa lava ia o loo no nofo i le Taunu'u ua fuli ia tangata. Ai se ala, fua i le ale upule o le fuli o tangata. Langa fui la ua papai ai. Ua tango le lima, ua vaai mata, ia. I wha manuianga. Na iei se whainga malo i teimi ma ua alu i teimi utua nai. Na latu o atu avatu se suo. Na latu o atu avatu se lima se furutala molo ainga. Molo nuu. Se i vanga na lava Faipule o lo latu whaia le winga o lea. O le oe tufa tupe teimi o le palota. A o se upu ai se whainga malo. Lua se fulu tau sanga o le reita pipi i le whainga malo. Na i se teimi na oi ave ni tufa di mea i se tu malo. Nea. Nei se mea. Ala leo o whai atu le tala. O Samoa o le Taunu'u e vai i whailonga. E tilo i whailonga. Po le ala wala le ita i le tula i mai o le fast. Ai a Faapea va ai ma pai atu le lima ma va ai atu whailonga i me o tatitia mai luma fale alu e whaongalo malosi. Toso la wili paelo ta tau le upenga i tai whangota su atu le mea wale toi alu e paro mai mea isi ainga. O
o mea ali ia, o pine whaamau tinoa ia Samoa. E le mawhaina to e suia, le manat. O tātou wa e awa vaurunga o penga ta whailangi. E ngā tāsia tātou, tau whaleanga mai ina, tau mwhai atu mātou ina ia. Bro, ni points ale malo o lo tūlai mai, e tau sia le atnu o taimi nei. Ale winga na le whai atu le tala Samoa. O mātou tiute, mātou te lango, we fully support 110, 120, or even close to 200%. Yeah, it supports the government of today. O mea whaaleanganga, ma mawhauwhaunga whaatusipaia, ma mawhauwhaunga whaaleatua mena, o lea, o loutou woe lango, ia le malo o lo tūle me. E anga ia i tual o mawhauwhau, Samoa. I le iai, e masani anu utala noa pe i le mele o lea. E le i tu tupu mua ni mea Faapea i whai ngā malo ua leva, matua na i atu. Whato a pāua le nei o se whai ngā malo, ua tūla i mai. Na wa aila i e tonu a Samoa, e te tilo tonu a iai. O ai le tangata lea o lo tutuina le afi. O le malo ua tūla i mai ile po i latou o whaia ina. Psychological lava. Wha le mawhauwhau. Not the winner, but the loser. Ngā pe ale o le pese fo i ale o ngā sasa. The winner, Jesus is a winner man, a winner man, a winner man. Jesus is a winner man all the time. Satan is a loser man, a loser man, a loser man. Satan is a loser man all the time. E ke mangkua vave ia le pese lea o ngasa. Ewe. Kiro whela ia, mai whelelo mawhauwhau lo fina ngalo sa mo i le mele o te tala noa tuai. E le tau mawhai le malo o lo tūra i mai i le te mine, e whai se ngalu ngā tau whaleanga. Pau al mela tumu i o lato mawhauwhau. Ia successful lo lato tūra i mai. Even though e le mawhai o na ato atoa, se laupa se ne, because kau ki kilo lo e natura le o te pese so oi. Le ai se meo leo langa nei, so se atu no o laulangi. E o ia Amerika, ma fesuia ina o le whainga malo, peres tene, demokalasi, ia malesi tu o i lato o tau whauina, pelestina o nea tunu. E fia ni mea fola. E laki pe au le afa, ia mea e whaatino ina. Le winga na o lau tau tua mo o e Samoa. O te tamwha ia manino malama lo fina ngalo. E le o le malo la o tūla i mai nei. O lo o whaia le mea le ngaluenga tau whaaleanga o lo whaia nei. Pau le mea o le iwa se fulu ma le iwa pasene o mawhauwhau o le pālemia, ma le sui pālemia, ma le malo o lo tūla i mai. Whatino mea o latu awe i letu no. As simple as that. E le mauina o latou mawhauwhau. E au mai se tala e whaaleanga ai ia le malo, ia Tuilaepa malatu. A o whaiwai o Tuilaepa malatu ia latou vaenga. Ma latou sapora se o lo whaia. O le tamu whai e voice mai. Nau mai le whai mai e whaafolinga upu matala. O lo mātou tiute, mātou te tuua lalo. Ni tuua lalo ia whainga latou te whaia. Tua lalo me na fai e mal vai temi o tofilau. O le tua lalo le vai temi na iai va ai kolone. O le tua lalo me na fai e tupua ilona foi vai temi. O le tua lalo e va ai le tua lalo tamana i vai temi il fono. Tupua mo tofilau. Sele mali e il fono. Mali e il fono. Lau mai lesi. Lau mai lesi. Fai mai tofilau. Tupua. Se ua longo ala vari. Te vai na e alu nei e te aonga te fo mai. Na e atu me te whaalo ia le te fo mai le se mea.
Ia na tango e tupua faapea ona fofoga nai ia e moni lau fionga le to'o ali'i. Ae sa matalanoa ma le polofesa. Fa'alogo i le faigotala. E fa'atupu fia i le tagata fa'alogologo. Ia e mo ia i le'i maua sa te fa'alogo ia. Ae na matalanoa mai polofesa. O le uiga o le tala. Tofilau. Sa ou nofo le potua'oga o le university. Pe le'i maua lava la ioe. Ae sa ou o le university. A o oe tofilau. Fa'atolu le leina e su e malua. E tele i au. Ae sa fa'asa mosu e ngaina ona po. E mali a o poro kiki tama matutua sole. E tali e. E le poro kiki na le te vai te mine. E oe. O mana malama la tatu le mele fetwai. E no fetwai la ia o lau tau tua ina la o lopa ia malu mamalu samo. O tele ai o te tam fai fa manino ma fa ala malama fa malama lau fa fonga. So se mea la vetura i mai. E pau ale me e eli o la tu mafau o mai la ia. Tala lea te tai, te me o mai la ia. Tatu fai ngā malo. Ka o ko hangisi mea. O mea o tatu ave i lea tunu. O mai tatu ngāru lue puno wa i e fatino. Ta oto ia le pola e motu tu e fe e pela to. Ai mai i tatu. Ngā kiro le reality le o te tala noa tua ia te oe. O le mea mo ia le, aisia, nanga te tana noe le natura o mea o leo langa. It's a human nature. Leo te tana noe tuai. Alu fala i te Faatai'i leo langa di menete. E wansa ke māloa i Faapea na whaisero tau vanga masisi. E mālo. E te leto e popole a i tangata na lua. Pau ale me alu e le mafau atoa oe. Atino loa mea na e ave i le vasenga. Pen e ave i le aulotu, pen olo eli loe ia mautu, ma tonu wina tangata i le mea na e matala i ai. Ore a e whaia, pe a e tūrai mai. E le toi mau wina lo temi i le tau whaalenga ni tangata. Ai ala lava ona tali mai. Ore tamu whaia manino aisia, e mawhai na whai le mea se, ma mea sao, pe a Faapea tau pe le tali mai ai. Ia ore nā, e oe. E po lea lava i unga o whaamasinonga o lo whaia nehi. E leo se mea whaapopole i nai, ia le tātou whai ngā malo, o lo tūra i mai, ma tātou o lo langlango ina. Ia oe, let it be. Halu e pia whapena, a saua le whaamasinonga e lau mai le ma le Let it be. O le mea mautinoa, whaatino mea ua laulawina, ma whaailoa i le Taunu'u o ina. Le la u te whai atu le tala. Ia la ulu ila le la vatu. A whai Manuia mai ia le palota ale to atoru lea. This is the slap in the face. It will be a slap in the face. Ia. O le talamoni lava le whai atu. O le matua i, o le alofi 5 i fōlinga. O i lātou o lo te e pēa i le whainga mano. ASEA, le anga fo i o le winga lo tara le la whati ati oi. A whai e toi manu ma alo mai sui nei to tolu. E o mai saoa. It would be no longer an individual pe tu sau se independent. A sau ro lea. One of the members. O lea. Fatu tua i le tua Samoa. O pine wha mau e mele whaiatua e vevesi i whai unga o nei me o whamasinonga whai me lea so na whi ei mei lesi wanga lea ma so o na whi mitai ai ma so o na fia ai. Ora mi tua mau ar taimi. Moa wai mi tua mau ar taimi. Ioi. Mau i fura taimi. Ai o le pine wha mau le wau mai. Samoa. Tāpua ia sui e tōtoro. O le mea manino, e toi tūra i mai le sui o whangaloa, toi tūra i mai le sui o si umu, toi tūra i mai le sui. ASEA, e le mawhailanga, o tātou ane e whe ei solo tui nei. Ia,
A o ila to o lo no foi no mafioanga ma ainga. Le wa mata. Le ua va ai ile fatino ina le fainga malo. Pole a malea. Tau te tilo iei e wha mamasa, e wha mamafa e lesi vaenga le capitalism. Wha mamafa e fainga malo le temi nei lea. Le socialism, mō tangata, te totasi. Ainga te totasi. Tau whai si itia mai, o whainga malo me tau, vavai e mo le whaatawa ina le capitalism. O le telea, o le town area. Wa e lunga le fale. O tua i no o tua. O ina tonu lava. Ele ngalo ia tia u, vai temina u no foi fiti. I moni nei tau sanga pe tolu. Iei le temina fai, ei le mato, it's a 2 weeks, le tau le mea. Le tua ai atoa le nuu ato fiti. Na o mata to ai. O te le iwa ai i se mativa Faapea i tatu o tunu. Pe o le mativa i to tono fiti. E maua lunga, e o le town area suva fasolo atu men e iai le lau kalalampa, lau kalalampa le afo ia le universite o le Pasifika i saute. E o atu i na matango fie le vaai, aluange i suva, matango fie le vaai. Ai te ta milo e loa lange ngai a sau ngai nandonga fa solo i nuu tu na mata le ila tala le tu i le taimi le na le o te tala no tuai o te tala o si itia o pi o fiti le no mertasi lona tamao a inga i le Pasifika ato. Alo winga na lo tala i le taimi le o te tala no atu 1982, 83, 84. Te mi fa pena. Na o mata to ai lava. I le meo le nofo le tangata. Tui te vai tangata i Afrika. Na le lau pola i lunga tari ai. Fala lau pola fola. Te le vai se mativa fa pena i le tatu o tunu. Ai no vai i fiti. No o va ai i ai o mata. Ai vai le vave na si itia fiti. Vave na si itia. Saua mai le nofo le pala. Lau o ta whalonga tunga i le whatunga ina o le Pasifika. Number 1 fiti lona tamao ainga. Masalo pe foto atu ruane i Samoa po sisi atu nu o le Pasifika. A o le winga le na o le tala. E a fua i sea. E a fua i tai o lo lato mawhaia le malo. Ana ua ave ese matato atu nu le meo le ola wha maua lunga o le tangata. O le ola wha asau sili o le tangata. O le ola o le tangata o le mea moni a Samoa o ne i e mata le leia iai. E whalongolongo le whaongaina e isi wale si whaasala lau te le ta uola tu ingoa. Na e whaafonga le iai le whaongaina o Tupa'i. O te whaanoa te whaanoa le whaafonga mai lau whainga ruanga o ila tu e langolango ina. Au nanga nei. Esea. O la tu tari tonu wina tangata ele ia onga. Paule mea o te tau mawhau iai. O ila tau e tu sia ia laungana avele le li fai le tiorea. Na te fai taua mai. Ta te rore le ia fai tauina. Ia ma le anga i mai o mta upu mara tu sia ro fai tauina. Out of context. Ada winga na lo tala. Samoa le Taunu'u. O tangata o le soifua ta mai o e mau. Tau te whetu na i ei mea i e lua. O whainga maa loe lua. Na e lua le leia la ia. O le tangata o lo tutu pea le afi. O le tangata o lo whaia pea ma wha mumuwina le afi. E le o le tangata manu malo, a o le tangata whaia ina. Po a fo ia la tutu e inga whai mai o atu le vaenga le fast, wha avalea la Taunu'u. Ia na. Samoa, sila totoa e esen me ta ur fa valeo le Taunu'u
e se me ta o le lofa moni ia te o Samoa. Ana le alo lofa ia. Ia. Te loe fou ta whaalongo i le mea o le miliona tala. Faafetai sa mo o tala noara tatou atunu. Oka ni tupe sole. Ale miliona. E ti ngā lavalana whai mai le vaenga le ofea ni miliona. La wai le pepelo. La wai le ngā oi. Ka fio lai sole. Samoa te whafonga le lei ala utala no le tanu. Whafonga le lei saunoanga i saunoa ai le vaenga whaia ina. Tatu whaingoa ia. O le vaenga man malo. Ma le vaenga whaia ina. Whafonga le lei i saunoanga a tangata whaia ina. Na o upu whaia ina e puai e luai mai fofonga. Na o upu whaia ina lava. ASEA. O lato mawhauwhaunga. O loto a toa o le fatu o le o ngā tutonu e o ngā tutonu ai le ola whaia ina. E o ngā tutonu ai le ola to ilalo. E o ngā tutonu ngā le muai le meta o le whaia ina matanga. Saua le whaia ina replace le meta una o ngā tutonu ai oe mao. E o ngā tutonu oe mau male tangata Samoa. E o ngā tutonu. E mena e whaingoa ai le mea fule le o le mauli. O le upu mauli e sau le upu o le mau lilo. Mauli. Mau o le nofo. O le upu nai o le la I nei lalo e whaapupu e mau le upu mauli. E le mawhaina pa u se upu le langi. E le pa u se upu se ngangana o le soifua ma le si o manga na whau ai lau ngangana. O ila, o mawhauwhaunga o tangata Samoa, a o le i o atu le tala le lei. Pei e mau lilo ai o latou tua a na soifua mai ai Samoa. O le nofoanga mau e o ngā to tonu ai le tangata soifua. Ara winga la lea. A whai e whaafofua o I mele ta o le mauli o le tangata. O le mawhauwhau ma le loto o runga I. O I o le mauli e nofo mawai. E mau lilo ai lea nganga o le atua. Me vena len whai me o le heart. E whaasino I lea o le o ngā to tonu. E o ngā to tonu ai tātou. If Jesus in a family, happy, happy home. Happy, happy home. Happy, happy home. If Jesus in a family, happy, happy home. Happy, te fifi ai pese o la ongasa. Ele o ngā to tonu lo Yesu I se ainga. Ele o ngā to tonu lo Yesu I se Taunu'u. Na Taunu'u malepe, le Taunu'u na. Mele lai o na tū maupea le whainga malo o lo tūra I mai I le temi nei. Ele se Taunu'u na tū mai I mawhauwhaunga o le tangata ua whaalango I lona I loa malona malusi. Nana. If Jesus in a family, happy, happy home. Happy, happy home. Happy, happy home. If Jesus in a family, happy, happy home. Happy, happy home. Ia le nā, ala whaafonga mai. E le whaia si tangata manu malo se tau whaaleanga. Trust me. E whaapale pale le tangata ua manu malo. E whaapale pale I le tangata ua whaia ina. A wanga ia mawinga o le tangata whaia ina. O le valo o fofonga o upu leanga o le lalulangi. O mea sau I fofonga o le tangata to I lalo. Na o mea leanga mare whaatupu vesi. O le aunga na au te, tau te fiu e whaamatala, tasile me fua iai. E sauro sina mei whaamasino ngau ioi. Na e vaile li whee. Whee me wā. Ale tau te lole leia.
e o ar tatou foi whamisinonga, na. So se mea o le natura, o soifua o tangata. E iai le lape. E iai le sasi. E iai ona whale tonu. Pale mene, e iai ona whale tonu. Ka peneta, te le whale tonu. Whamisinonga, te le sasi. Aisea, o e mau, o le natura whaare tangata soifua. Ea, e whale tonu. E sasi. I le pa i tatou, le level mea ta o lea. Ato atoa me uma. Manino. Ai tatou tau fetuli mai nei, tau whailanga whamatala le a, whamatala le a, whamatala le e, whamatala le i, whamatala le o. Ea, ana pe hale o tatou tangata mi o tonu. A whamatala mai nei lea mi o tonu o le tua, ioe. Ai sau I whawhonga o tangata nei. Tangata ua whaia ina mato I lana popo. E tala noa I lea. E tala noa I lea mi o tonu o le atua. Ia. Se taua, to tele o lau pala lau vale o te matamata to atu e lunga I. Ioe. Ai leanga I le fausia se mea moni I le ola pala vale. Ia, le rimbi. Pala lau vale pea. Ioe. Pane lau vale ina, wale unga na lo. Pane ina sia fa vale vale. E le popole iai, o lo tite malo, o te whamatala atu ia te oe. Le natura moni o le soifuanga. A foi lo te fai atu ia te oe, o a una faia le launga le matou lotu le sante nei. O le fe aulia o matauina ma uai ai. O le atua malo na lofa e tu mau. E le li liu e whaavavau. O ana nafi o nei matai au. A o ai e li liu. O oe mau. A tatou wanga ia. A tatou winga nei e fai. O mea leanga tatou pala lau vale meaning. We walk away from that light. Tatou sosola ese ma le atua. E leo le atua la sa vali ese ma oe. O au e sa vali ese ma le atua. Me se le manino. Wansa te whai ai mea le lei. Tatou te ngangana I upu whaasausili. Tatou te whaatupu vevesi ai. O tatou o ese. A o le atua la vaia. O le atua e tu mauro narofa. O ana nafi o le aso maelua. Ea, e matangofi. Iona na. E se fai ngofi na mala mala. E me foi nisi fai me sole. Se oe te tu faapea na. Tu le ngā tonu tu o fatu sole le ai sole. Te a faapea na lau tau tua malau na. Alu oe fai faapea na. E le faapea na. Tuilaepa Faafetai lio sua. Malana tau tuaina oe. ASEA. O te tautua ma le mautinoa. I le mea e ave I ai lau rangurango. Ai oe. Le te fet. O le si ufofongai o le taia fau. E iei fai tangata e. E le fast. Ai o te le tau fia. O mai a o tau nunga I. Pe pese atu I mea tu te whaitio ai le malo. O te le ai aina ASEA. O le leitio la vaia. E neutral lona whawaina. A o I mātou e ngā lulu e atu. Le nā la le whaitua lau tala. O te le tūr o ngā tutonu. O le whainga whatangata tusitala. Ma se whataite inga whaingofie. A whapeturi mai nei o tangata tusitala. Alu lai. Ngā tō lua tangata e te alu interview. Ngā tailo I ngā alu interview. Alu interview Yesu. Ngā saure te alu interview Satani. E te mua mua lo ia Yesu. Te le toi fia interview na Satani. E ui o tato tiute ma tato whaiva whatu stala. E te tauna interview le a, te tauna interview le e. A tau te pailo I le natura whaale tua. E interview mo more le natura whaale tua. Ioi, e paka o ina uma me uma. E tau rofe, sole. Ia me la talo I fui e te interview o me atu interview iei te laudalango iei Satani lato. A le au wha Yesu. E li lifa le au wha Yesu.
i le tangata he whaia le fina ngalo o lo natua. Te leia, mea na e whai mai ato te le tangata Tuilaepa, se tana neutral Faapule ai. I will be a liar. Pea whai atu e neutral. No tautua. Tala no foi masi uso sa mo pi Faapena lan tu oral famisone. Se kan fai o launga ruenga fatu o ina favalea o ina mena. O ina favalea o ina mena. Aua. Aua. Ua vevela. Kwa fude vevela. Ua malili. Kwa malili. Ua ku vailua ele semen len mo ku vailua. Ala winga na mo tatou ye. Peu te amata Faapea fola tu nei mea ia. Ile va ai le ale tatou Polokalame. I tangata o lo faatino ina me o ngā luenga fau. Ma ngā luenga tau faaleanga. Ma ngā luenga pou. Ma ngā luenga i latou e tau mawhai e liliu lau faalongo. Ma le ngā luenga a i latou ua uma o na saati o latou whaiva i le atunu. O a whaiva na saati i le atunu. Io tau tinonga. Na tango le whai whale mawhau, fika whale mawhau. E le mawhai i afia me. Ma le vaenga. Ma le whainga malo. O na mawina o latou taimi. E alu i tau whaleanga i e tau whai atu. Ai ngalo ai ala tu upuna whai i le atu no. Mai le malama me tana no to i ate oe. E sao pese se. Whaptevanga na o fia me malatou ua leanga mawhau. Na whaasanga mai lola i le au tau whaaleanga ia. E whai naunga po ai. Ai ngalo ia i latou priorities. Ngalo ia i latou mea te tau na avea le whamuamua. E leo le whamuamua la fia me malatou. Le whaasanga mai i le itu wale itu angai ai tu te te ma le itu tau whaaleanga. Mau wale taimi. E le mau te mea me alu wale taimi ma uma tuare tau sanga o tau mawhai. Tu mai mea na i hai tatou fans. Tatou nei, supporters. La le wia na lo tautua. Mai whau te leo whaaleanga sa tau leo te whamanino i lea i mata o lea o le natura o le tangata soifua. E sao pese se. E le mauina se taimi o se tangata manu malo. E valea i melea. E valea ai pe a mai i whaasanga tonu le vale lea. E pa wasia mea. Uma i le tua. Whekalia lako. Ka valusia kulo kua. That's where they belong. Behind you. Ai whaisa o luma. Fina wina. Mea ua ave i le tunu. Am I right? Am I right? Eoi. Uma i lo tua fia mea man whainga malo. Eoi. Let them scratch your back. E te leo ti ai. Face to the front and move forward. Move on. Te pena le na watau uman whai. Awai lan mana ia. Eoi. La umilionga le a falusi aku kua whai mai o whea milionga. Ngai. Eoi. Slow and sure. Upol panangi. Slowly but sure. Yeah. E sao pese se. E tau te fiu e mau wade te mi whaasanga mai e whaatau le vale. Let a fool be a fool. Whaasanga tatou iluma, ma tā mo e pūno wai iluma. Au e whaatauina le vale. Aisea, e vale lea e mtatou. Mai foi lo le whaatauina le vale le milionga le vale le pala vale mai lunga i. Anga wanga nge iai mo kam whai avese. Avese ngai la o le asfalea o ngai lau vale. O mai e whaalango longo le lei mai. Learn from me.
Ai fui a ko manga o ko so ko se si pese le on sa. Ya. Vai tatu foi se pese. Vai tatu foi se pese ia on o le tau whaatatali tua tatu malo ia o le Tuilaepa pe Faapea ua tuai mai ia le whitaringa ia ale ia o le a whiangai le tenga ale ma fontanga le tumalo ia o le Tuilaepa ia matitata noa tuai ma le wo ma paanga Masani Tupa'i e usi mele whafonga i le temile. Find your happiness this season with a vehicle that can do it all and bring. Si tau ono sai mele titia ua moer ka kuaiti. Ioi. E iai tasisi vaenga ta ua ia Samoa e ofo i le loto. O le matu te whaitau mamau atu lava. Ma matu whalongolongo i Polokalame. Ua whaongaina e le totele o le tio. E au mai ai au wala palapala. O au wala ele elea. O au wala e tau mawhai e whaoloa taua. E whaoloa i le taua.
Te mwhai e whaaleanga ai ma fau o le atunu. Ua umai tu ai ngā metotia. Ua uma tu i ngā mea fule le tau mawhai e whaaleanga ai. Lea la ua fio sofi vai lua i to tonu. Tau mawhai e ta lepe mai to tonu. O le vaenga pale malu. A lelo tala no i mei. Len tatu vava i to toa iai. A talo sia foi. O maua se hava noa o Tamaita'i pale mia, sui pale mia le kapeneta. Fonfitalai ma sui fonfitalai ia e mai se foi ia le o lauli. Mo se la tua vanoa e whanongolongo i lau tautua. Ele alo upu. Ele aloa i le atau le la au tala le tatu au nanga. Pe alu le tapipi, pe alu le tatu le malo o lo tulai mai. Ele alo upu. Aisea, se whapena le tio e moni le alofa. Ua lungo le ea masala lau le ea le tau mawhai e vane. Ua pei ua fōlinga ma tau mawhai e si i le Tamaita'i pale mia. E pei tau mawhai ia mai au tafa. Ia la uli. Mai si peo tau mawhai e whatupu se vevesi. Le whaino whai tau le arikola le sivaanga ia mai. Au mai sa oa whapea. Ua au mai manatu toa lima e o iala auli toa fitu pe tofia, but the rest tofia me. ASEA ua whapea ai. ASEA ua whapea ai winga i a Samoa. Can you tell me, please? Yeah. ASEA le na tal pese le au vai atu le palau vale Matuia le sitanga tale no vai atu nei ai. Michael something. Ewe. E feita lo tala no atu le mesao. E feita. Then, hopefully, the Prime Minister, la Ulia Maliatoa, the Cabinet are listening. So I can voice my opinion. So while they are listening. ASEA ua whawhatu e whapea ia tala. Toa lima e o i, the rest e o i, a o aina whai atu i ate o tau, o tupu ni whainga whapea. ASEA ua whai ia whainga whapea. O tau ia whai ako articles, matatusi e toinga articles whapea. Ai matua i mā whana. Whaape nei. Mau whape nei. Le whainga mā lo, o lo tūra i mai. A whailo te whai atu pau an mele i mā Fofotangata nei. Ia Manuia a la tautu'u lalo wa ave i le atunu. Ia Taunu'u ina at least 75% or even 90%. A whailo te whai atu. O le nā tura o le lalo langine nei. Even America. Po o ame fola le Palestine, ma le Palestine e uma ane le tausanga lana whātausanga e laki pe a ua o ana mena fola i le 50% e. ASEA, nā tura o soi fua maleola. A mā whaula whapena ia tatu atunu. Samoa, e tau rolo fina ngalo whapena. Ona e lolo la ia lea. Sero tatu ni atua. O oi mau o tatu tangata tau mawhai le soi fua maleola. Te soi e te maliua leo langa nei. E te oti ama e moi ini atu le lalangi nei. E le ai se taimi e te se laupa sene ai. There will be no time ever for you, for me to become a perfect person. Never. Yes. Whapena umamea e tu lai mai whainga malo. Ana uata mamai la lau palau vale ia mai ia o ngai atau. Awale mau mawina na taimi te palau vale mai i. Ala e tausia le malolo a inga malo nuu malo a fio anga malo i tu malo. I Samoa.
Ai, na sau le palau vale mai I. Ai nem sau kai o fai ele ku. Ai. Ne ma se mea le ma sau pa o fai ile atu. Pa wala o lo susu fa vale ma lo pongi sa ina atele. Ai. Ne sau pa o le se tai. I o tau langa mai foi fa pe o palau vale atu. O le upu tai. Ia le lau fa tia tia ai. Not so much o mena le fa o ngai le atu nu le upu tai. E fai ma upu fa alo o lana mea tau mafasili o na taua o lea. You tell me. Mo moe malea. Ia wala ia. He o atu te langai. O lo vaisu lea. O lea. O le vai ina tonu o le ngangana. Ai. E le oa usi tangata vai ina le ngangana. Ai o lau Fasa moa na le upu pālani o le krama. O le kalama. Ai. E ana tifitilo le iai. Ea. O le ale mea aile na e whaingoina o le momoe ma lea. Ia, momoe la ia ma le mea nei lo mawhauwhau. O le mea nei lo mawhauwhau. Ai. O le o paro wala, a leo te whai atu. O le a sautai ua whaia mo le atu. Ai, te sau e palau vale mai I. Le a se whalea o ngare tatu au nanga e maua mai I lo palau vale. Ai. Ia, le na. E te le se palau vale. Alo e su e le upu le o te whai atu ai. Ia, te ai. Ana o se palau vale. E le whaongaina e ta mao le Taunu'u e whai ma upu sili o na whaaloalo e whaingo ai se tasi o ana matai ai. Manino? Ia ai. Mea nanu whatu sau e mata ngungu so whai atua so whale aonga. So I te palau vale le maua I se whale aonga. O le wha moe o tatu tautua male unanga. O te a onga atu I a te oe. E te oe. O te a Samoa atu I a te oe. E te a onga mai I a te. Hei nei upu e lua sa o le au fia. Ma le Afia. Te le o le se senga upuna. Big difference. Le na. Ua ta tau nā tama mai tātou ia. O oe le tangata whai e ina. Nothing out of your mouth. But na o upu to I lalo lava. Na o mea leanga e sau lo fofonga. A foi. E leo na o mea leanga e luai mai le fofonga. ASEA. Ua ta ai to tonu le afi wa mumusa e sai to tonu. Ai. Mo le afi mumusa e sai o reita. O le toa tā mai e. Ele ngaro te ule special committee o se matu se I fa mole le tupu I le langi e fa maui no kama I pe specialist e fa maui lo to atama I fa maui Ia le na fa maui le to atama I o tato maui ASEA so le te mai ai e te ngase ai o vai mai ata ASEA fia oli e se me oi e na o me te e fa mole le I pese
te le lopo le pese na pi tama fo ye yaso ye pi pese le isu wa I whaamole mole le tupu I le langi e whaamau I loto a tamai whaamau I whaamau I whaamau I le to a tamai o tato ona e ola fia lo la I lea alu e whatavale sa wili paelo amo sa usuo eli se pou toso se pawaia alo tai le pau ave se upenga tatau mea maua fua ave se fanga vau a ole lava fanga vatu a uma na fanga le vau la inga alu oi fanga ya no e sili atu le na o e te lore mele tasile me mana o te mana tua sa mo e ngalo ya cha asia ele malama I tupulanga ya sonei o soi pe pese nei fa mai I le mato Haula titi ha. Tasi te namu. E mau te ta oto mai peto o tolu tua fat. Tawai te on mato ainga. Hoi. Kama hoi kasi se puor kai ngamu. Kama ko lo matua mai le lau uru po ile puor tai namu. Le ai masen namu to e masal salo maulu to tonu tai namu. Halo vinga la lo tala. Samoa e fia mama I mela lo tanu. E alu Fai mai le tango mea le lo matua, pini fo mai e lo matua sone. Fai mai tana lo matua, na fai sau fe au. Ne ai, o fia so e fai sau fe au. Alu la son, na fai fai se fe au. Fai mai le lo matua, su e tu le lo matua, man tua fo i le kamai container fo le pise pamu. Le fa nga fai ngoa tatu o pamu ya so ia. Me lo matua, fai le pamu sai. E fai mai o so. Ina sauia I fo, sauia I siani tua oi. Alo ngai misi tua oi e pe fa fale lisi pito ua o ia I e vanga le pamu. Yo e. Fa noi tu le pamu. Ale mela mali ai. O mana tui yo e tu lo lesi tamaitici. Ava tu lesi ainga tu yele mu lo lesi tamaitici. Ava tu lesi ainga tu Faapena. Le ai ni fa mai. Yo e. Tu fa mai. A Faapea e su atu pamu o au lo te malo si ale mama I le se ori. Kamoi la fe yo e. Yo tamo so me lo tina ma tu mato pamu le. Yo e. Ya. Umanga ku ia na pamu ele tama tito na ainga. Te li lope na fufulu. Pe le ale me na fai ai. Ana watu a tala tuala fata au mana se I mai le pamu le mudo le tama titi. Ya na tala tuala taita. O ta sau o ta fufulu fa fasi morina. Ya belo I. Le ma se fa mai. Ana le latua. Yo e. Tumu le tama le fe au. Nai to ina manai lo matu tua sole. Peni fo mai ia tangata ia tato. Eoi. Wa sone. Pusa isa TV. Eoi, mama ka peta le fale. Ale umia fongi mele isu. Le umia feoti la iti. Ole har fe aule au mai ia te oi ma. Ai ha mea ia tūra I mai te mine. Ia na. E pamu matua ita mai te ole I tu wala le ainga toi fo I mai pamu I mataita. Ai vai le uono sfulu. Le toi lilia toi lila. Ai na pa to alima to ono to fitu ta mai te ole nu na pamu ele pamu the same one. Toi au mai momono ia taita. Ai vai le hei. Lilia tu I. Ma losi le. O fea sa wale ma losi. Ia. Ile au nganta to fia mama I mea ia. Ai wale fia mama. Mu ia oe. Pea Faapea e le pamua oe le pamu foto a umana ta se I mai ta mai tu tua oe. Toi tito se fulu ta mai tina mai na pamu toi mai toi mono ia taita. Talo fai soli. Yoi.
Ua nei mea o tatu wa ai i nei ona po. Ai e mene ona po. Ele i whai ai Samoa, ni a mea ni platforms Faapea. Ele i whai ai Samoa, ele i whai ai Pasifika na whai na tunu nei. Ai le lalo langi mana tunu. Ia. E kasi ala ka ai yanga ka mai kiki. Yanga tangata ele i whawharia le muri sama aturo. E whapena, malo mai ki ngā le, le malulu la kau i whea e sau mara tan tau pe whaari ali maso. They are straight to the point in Taunu'u te oe. Vaenga umala i e te wa ai e te mine lunga upenga ta wha i langi, matua i ngā talanoa. Talanoa ta ngata e le i whawharia le muri i se maa tulo. Masani ala tau le malu o le Tuilaepa. E le i sau wha i lungo se ala, e le i whaanga se fasila au. I le kango ako e kalakala e palpalaka, kare maa i lungo resi maa, whaanga. E kau ke mai lo e whaarifia mamā ma whaafia poko ngaka. E ona nā. Le e whai atu le tala. E ala whela na Faapea i la tau i e pāla lau vale mai Faapea lunga i. They didn't go through this. Lau te lei loa le ti ngā o le tau mawhai mainga o Samoa. Nā tu te lei loa le tau mawhai mainga o le tau mawhai e ola tia e. Samoa mai ana moa. Te loa. I le awari ia na wa nei. Pa mai ai lunga. Faapea uma e mai foi pe fia malie o se sa e matam foi ofu le lu au Faapea ia maunu atu ai le va ai e Samoa. E siro le va ai le tatu Polokalame. E siro le va ai. ASEA. O le whaata nā o le Nebuchadnezzar na ai le mutia. Instead of Nebuchadnezzar ate the grass. But these people here, o le ata nā o le sau whai le e maruru. Toi o mai, e whatanga fia mali e fua lai lungo le sasaenga o le umo ma mei Faapea se i tilo atu Samoa o le ua mai tautua le tunu. E palau vale le mea nai ro mafofau. O ata nā o le Nebuchadnezzar na sau ai lunga le fe i lafi. O mea i papironia whai mai, o ia we. Po e le o lo malosi e le na fausi ai le papironia tele. Au mai ai le malosi le nā. Makua whaoa le mukia. Whawhongwhonga mai sai le le mauto. Lea o te tutu le mua tu lava. E pe e fōringa mai tu te mai e mai le mawhawhonga e wa ai atu sa mo talo whai. Talo whai le sa whai mapale mia. Fia te roto sanga vai. La lewa mai sa e kalo whai. Stamori mon talo whai wa ai. A ia e wa ai malata mai sa moa. O le ata lana. E le o le ai o le mutia. Ai au mai ai lunga le men sa whai ai. Toi whaapupula. I le mea o lo whea ngai ma le lau te lenga o Samoa. Le ata na, o le ata manino le nā Samoa. Le ata mata i ai, pe o mai fo i pe o fōringa mai si mata atu Samoa, talo whai sto ina o toi alu asa sa ele umu, sto ina o na whaia, setting a very good example for everyone. O tala ale tusi oti. Tala tusi oti. O le va ai tangata ta mai whaale atua. O le tuwha ta singa o tonga mawhiti.
Ora, o tonga fiti. A o le ata le nā o le ai i le mutia. Le ata le manino le nā. Tau te whiu e whaamatala i ni amania. O le ata manino le nā. Ia. Si tara to peselea, si vai a kule mese si leo vai a tua sau. Tara to peselea. O telo se ia tatu malo ia. Ia ngai mai, leo te watu le sau le message se mai. Sila ilama tosila ewinga eselona fainga pati pesona nanati ai muala baile siva salfai Sila ia itanga le tine le baila ala amane ene eta fiti solo tene so awalangane ie toyofo ia ufaina efeolo Olo atama etene solo Pei o selute ole aolo Teine manai tama ole kunia lava Wama e ulo wono me ai lau sasa ASEA mali e mai o tino e babai so se tanga Mole au mai moa i le pia fai maa Samoa momo e solo i le ai uli te i la vai tutuli Faa solo na i e faa li le tata we faa rio na tuli Talua pati pole manava popo le tua vale fata Faa umuta vale solo i le pala Io talua pati po le manava. Mai e upo pese. Puni ala va. Le sunga le li faife au. Lale peteru. Ia ma le fatua ia vini ma le nofalo. Ia ma nisi o fatu ngatu ai. Api o nai pese ai na amata mai ai. Ia le tatu o fe pese o le puni ala va. Le au a mo mai le message le ua ufai le ua tari mai ia le Afioga le fetalenga le Matua ia masalo lefto a mai atu le fono ia o se taimi Tupa'i fa mole o le tofine just in case ke ua la taimi o le taimi ata o le iva ia o le iva pe uma o le taimi nei o le iva no tia le valu nei ti ua fiso ua malie Tupa'i tu me se avano se i mata no mo mua male fitalenga li ngwa Matua ia ona so tuele mta ua fa mole fa fo mai Tupa'i ia lena tatu talia salo le ua se taimi ia ona tune in mai le ia le tatu malope ona ia ile neva tasile sui tasile sui he's a straight shooter ile alotala ia fitalenga ia ale
A le afto a mo se ava noa e. Ton pi tau pa leni I a matala male. Ma fitalenga ia ale. Sila sui o te fia iai. O te fia iai o e. E o fa iai le taimi a o tūrai mai pe ta sila fatau moa le hitar pipi na iai. O le sunga ia ale. O le fitalenga ia ale. A o ta sila ia tangata poto. Ta sila ia tangata silina po poto to tonu o le pale mena le tunu. Ele ngola utala. Sa o le latu fai unga. E lua la me mantua foi masane no fai atu o le upu le o le alofa. E le o not about your emotions or our feelings. It's all about decision making. Tanta alofa la tanta ia. E alo lofa ia te ai. E alo lofa i o latu ainga. E alo lofa i o latu tumalo. E alo lofa ia samu. Na sanga fa vale valea ina o mea valea me ia baba ia tuie. O tangata pupoto ia, o tangata mamai, o tangata alolofa. E loa I lea, e loa ia latu decision making. O a latu fai unga o fai. O ese mai, o lesi la fai unga fai. Le ngata la fai unga o sao na fai. A o le loto o matua toha iai. Toha iai lea, a le uto e fai palota. O marsuala pulenga, swallow the bride. O toi foi e. Fai ngā palota. Ai ala sa I le lewa limoni. E pa wale o ni mele tau te vai ai. E na o le valo. Tusi le lima. Whaaleanga I, whaaleanga o. A whanila te whai palota me whai. O le o tunga le o aturoa ia. Le toi foi mai. O le taimi a toi foi ele toi le whai whainga palota. O le taimi ana ta te whato whafa sui fuano ia. E ser sa o palangi le tātou te e tau tala ngā ruenga. O le polokiki le a foi. Le polokiki le tau te wawaine iai. Poloketi. Poloketi le tau te wawaine iai. O le poloketi lea e Manuia ai Samoa. E apa I malea. Male economy. Tamau ainga. O le tatou atunu. Aitea, aulona le leila. Ia vai lefto alua tausanga. A leo tatou wharongorongo mo I aloa luatu le miliona to tele. A leo tatou wawai ai o tele mea ai o tange vai. O upenga. O vaha. O pili o Tamaita'i onga. Na ia se whainga malona no nofo atu se temi o tuanai. Ia. Tuilaepa. O le pili le o lo watari. Ia na ia se whainga malo taru ai. Na no nofo atu tutongi se pili a saualo. You tell me. Na ia se me whapena na tupu. Le tatou atunu. A whai ele ai. Ala me tau te le tali ai ma ai ia Manuia. Ave ese le meo le porkiki ele lea ma Fofogaina leanga. Ne o tam. O te ata tele. Au whalongolongo Polokalame na Tuilaepa. Nei ana wo ia Australia. O te ata iai. O te alofa iai sole. Te alofa iai o to ina wa Matua. Te le foi sona Samoa. Nae. Au Tamaita'i le whaia mai, whaia mai le Faatalanoaga o stoina. E na, e lofa iai le tauwhi. Ai whanongolongo iai Polokalame ia. Le se me le lei o tupu mai ai. E te wholinga I upu. O upu fai. E whamatala tala tuspa ia e monoti mai lenga oi. Whasio tangata. Lo toleanga. Ai pinpoint.
anga il palemia. Anga ia lauli. Ale tala noi mer tu spa ien fai mai ia kopo, fai mai ia mai tu stana tu spa ia. Ore matua fa no ia tu inga Faapea. Ai lau mai kan kala. E mai fai fi au. O lo fa no nga tele le na. Ai. O fai fi au o tangata na o ina le lei seminalio. Ma wola tu tofi fi au te fa no tu mai e ngo. ASEA. Ai lore me le lei ma le mea te fai. Ai ita i le fai ngā malo. E fai tu au ma Fofogaina. E fai tu au langona. Tino, toto, ma paua le me se me le. O lea. O le tino, toto, ma ano. O le vai tau ni neu tatu iei. O le vai tau tatu te Fasa o tatu te tala no issues. E Manuia ai le atunu. O atu sala po lo anko le palemia. A e vai atu ala i lo anko po lo anti e makua se ai sini langa fai unga le o lo fai. E tau te o ala i lango. A le o tatu tino toto ma ano. Tau te opong sala Faapea lango. Ona o tatu toto. Ona o le tangata na maua mai ei i le metau mo. Ona o le tangata na maua mai le lono le fe matou fale. Ona o le tangata na fataua ra ta vale. Tau te o a Faapea. E matau tia nei whainga. E matau tia nei whainga. Whamole mole ale a Faapea o lo e maua mai li te minei i o le ua free te mi whaina e tune in mai li te minei whamole mole a whafongfong mai fo i le uso i a li a taua le taua Nielsen uso whamole mole i a whafsota i atu i a ta malo i a e sota i mai le ua vanore te minei whamole mole. Lena. Te loa le tangata i tai ati oe. E ti ngā no na le loa oe. Ti ngā no na e fui. Ti ngā te le i lute le i whetauhi. E le i whaalongo fo i oe. Ai aita i ati oe. Ona e te ita i te tangata o lai e susuai. Te vai le ita na tangata pe au lon tama. E pe au lon tama la ita i pe au lon tina whanau me lalangi. Oe le ita mai. Ai tama i ata. Mela na tau lea. O le tangata wa contaminate le whai ai. Wa contaminate le mafofau ia. I mea lea ngā. Ia na te ala wa susu atu ai o. O ana pau na whai i le malo. Wa au whamtala atu nela i ate oe. Lai whawhongwhonga mai tato whai ngā malo. E le titi fo i le sao le ne ala leo. E le titi fo i le sao le tanta le tautala. I ne e whape mai fo i pole asa umian whai sama. Ia. A fe le sau tae na whaia mo le atunu. Ioe. E whaonga man mapuni. Ai. Alu e whai se mea o ngai. Ai ei lo tō ruam. Ai lau whanau. O lo whanau noanga tele. O tau le langi. Le soifua. Tau whaleanga. O ai. Ia tunu i whafo apa i ai le media tato tunu tamwhai e whaleanga ma whauwhaunga o tangata e Samoa. A le lau tango e tā atu le mele. Sen me tata i a tia ulungo le. E le me moi, me nei tupua. Le lau tango e tā atu. Le menga i la kau kupua. Ioe. Lau tango e tā atu. O mea moi la mea ia. E leni mea na uwhawhatua. A le leilo whaafonga mai ai. Ia si tatu whalongolongo i le sa Faipule. Sa Faipule
o le tamaiga. E fai mao le malo. Usi mena fafonga. O lea o lo fa'aamuamu nei le valea ma le vaivai o le Tofa ma le fa'autanga o tamā manai to'iina o le fausia le tulafolu fa'avae ai silasila o le Tofa ma le fa'autanga a folu fa'avae e mana toe vavalu na silafia lelei to'iina e sau le aso la lelei ma le vaitau lelei ona fou lea e ka lepe le whaavai, ai mai se le tula konu whaavai, e pui manu ai le. O mea ia e mafu ai le tō wha mai whaautanga, a ta maa na whaunina le whaavai. Ina ia pui manu le tofi, ma le whaasinomawa. Ai ile tausanga e afe iwa se lau olu su, nai loa mo ka valu e le tō wha mai whautanga. E sau le tae au ma le aso. E fofo wai e whaatau le tofu, ma le whaasinomawa. O le mafuanga leo le vaenga, se lau ma le tua, ma le vaenga ya, se lau ma le iwa, o le tula fonu whaavai. Nei loa le le matua, e le mawhai o na alofia le whaasosoma. Le tō wha, alu mamao le a whai mai Tuilaepa, e le malama. Tuilaepa, pe e te tau whai mai whaaluma i o matu. Ai ati la tō sila i atu. E tau mai le vaenga, se lau ma le lua ma le vaenga, se lau ma le iwa le tūla whono whaamai. Na la tō waro ia e te sau nei tau mwhai e te lepe pūpū o le tofi ma le whaasinomaga. Na la tō waro ia e te sau nei tau mwhai e te lepe pūpū. Ia, le nau tō whalong Samoa. Le ase tō whaafofonga i le saunoanga tu sao mai le Afioga le Tamaita'i. E le ia ise o tupua sa whai ma Faipule, sa whai ma Palemia, sa whai ma Minsta, sa whai ma ao o le malo. E le ia se Samoa wa pe tupua, wa o uma, vaenga uma ia o le whai ngā malo a Samoa. Nobody. La lau whaalongolongo le tala le nau mai tupua. Le whaavae o Samoa, na whau e manino e iai le tangata e sau e whaleanga. Ia se mau whanumera i na tau matuina. Sau e man se lau maleiva. E au mai a ma wha mao ninga o numera o le tusi whaavae o le Taunu'u. A o le au mai. E au mai pe au mai wha perofetanga. A tasi le mea o leo vai eisa moi nei po o lea. O le leo wha perfeta. Hane wa mai, o le ala wha Samoa, o le wha perfetanga, o le leo wha perfeta na tapena e tua a o Samoa. Ai whai mele upurena au mai ne to ino tupua. Na sau wha pitoa lava. Na whau wha pitoa lava le wha vai o Samoa. Male mautinoa, e iai le tangata na te satia. Len tofo, ele ni tala au. Ele ni tala Tuilaepa le whai atu. O tala mai le fofonga o tupua le sa whai ma Faipule, whai ma Palemia, whai ma Minsta, whai ma ao le malo. A sau la mei le fofonga o le sa whai ma, ele i o Tuilaepa i mea ia. Ele i o tō whilau i mea uma ia. Ele i o tamasese i mea uma ia. Ele i o ase Palemia i mea uma ia. Ewa. Awa leo le tangata. Le Samoa na uma na nofo uma ino i mea nei. Ai fo i tele noa le ise whaaloa longa le Taunu'u o Samoa. Talu ailea le ita o Tuilaepa. I to ina lea. Ewa. Tasi leo le tangata ele ia se si Samoa. Samoa whaalongolongo fofonga le mai. I o wa aima i o laungutu i o te whai atu. There's no other Samoans
but himself. Yeah. Faipule, Minsta, Palemia, haole malo. Toa iai mea. Lela sa wale nendo Faafofoga'aga iai. Ia e. O le faavae o Samoa. Na fau male mautinoa. E iai le aso. E sau ai le ti apolo male te volo. Na te sa tia. Lela o tato vai tonu iai. Le o tō Faafofoga'aga iai. Se koe ki iai. E leni a upu. Toi Faafofoga'aga mai. O le tofi ma le fa'asinomaga ua leai se me miga pe fo'i ai i lou fa'alumaluma ma lou fa'atau faifai i o matua lea ua o lava i tu'iga o faigaga ua e lagalaga tumamau o se mesili ona matu iā i le tū ma le aga Samoa afai ua e finagalo e lalaga tumamau ia fai mae'ae o fai auana ale lalaga o tumamau ua leva ae lalaga ma tumamau na tamai lalaga tumamau o alualu toto fanaliti Ia. valu sepulu tasi Le ua ngangana le toi ina i upu o ngaonga o le ngangana. O lea, lalaga o tu'ugamau. O ai, se tō manu atu langa ni tu'ugamau. E le faigofia e upu ia. A o lea le winga o le ngangana lea. O ai se Samoa ma se toa manu. E o e lalaga i la tō tō fafā maitia na fauina le faavae o Samoa. O le mea tautia le i le ngangana lea. Na fau ma leiloa. Nā whare toi whawhalongo i pia e maule awanoi. O toi ina na la tau fauina ma leiloa e iai le taimi. Tai pei au tū la whono fo i e se furuso le. E au mai yo e sau le tū la whono e lima e au mai le whatonunga ai au mai ei ma le tautonga. Yo e amu ia tamaiti'i le tama ma le teine e usita i au waea. Pena umai mea lea. O lea. O le faavae o Samoa na fauina ma le mautinoa. E iai le tangata o Samoa e tūra i mai na te faaleanga. O le ala le winga o le mea lea. Te volo. O le tangata sili o na leanga i a Samoa na te whai ale mea lea. E le au tato matamata toa iai. Po o wa, na vai na te leiloa na mea le whai. O le tangata ua na whai ale mea lea. E na te leiloa. E whaamaaina. E whaanganganaina. So se upu e sauru fofonga na o mea malepea. La lera ua e whaanongo manino. Fia tau sanga na whau ai. Le whaavai o le atunu. Le sau. E se whapea fo ila pena tau mate le whainga mai e joina. Le sau sao e fofonga. Ta ure ngoa. Ai. O oe Tuilaepa. Lea ua tonu ai. Se whautala iai. Ai te mana tua foi o upo le atunu e mamala upo le atunu. Ai. O upo le atunu e mamala. Ai pa umai fofonga. Ele i o Tuilaepa i le level tupua. Nanga Tuilaepa le Faipule. Oi, Minsta. Parimia. Au mea le tasi le mea te taritonu na tam whai e to ina lea. Ia o e whai. Oi, talo whai. Wale o iai. E le si vanga nen tau mea te lunga i. O le si mea na pale tupua. Whai Mataita'i o le tū. Vanga whau whai. Toa iai mea. Le ai ma seisi o upu whau whai Samoa. Na pale mea umai na pale to ina lea. Ai te le fo le mea lofa fa le tua. Ta lo fai. Umat fo le to ina. Ta tu te le to e maua se si tangata fa pe ile ngana.
E le Faapea o tupua na sau fai le sa o noa o langa leadership. E foi ona fale tonu. Like everybody else. Tofu uma ta toma fale tonu. Ai o tatu tam fai o mai langa fale tonu lesi. Ai na tia siu fale tonu. So se Samoa lava lai le malama le manino la Polokalame. I so se taimi o te tautua inai oe. Mena ita ia tau isia. Nga pini sa o tuana ia utala ia. Te oe mano whalongo. Te re whale a ngā se tangata. O te tala noa. Effects. Issues. And yet, the nature, our human nature. Tau te le tala noa le natura o le tua le o ye so ilo le te tei o ye oe. Ele o ye au. Oi fo ia le fai au fai me fia fai long. Ile te tei o se fai au pa tele e pikopo po le ale toi. Ile ai se isi. E o le natura le au te tala noa toi. Tau te feoti ai le meo lea o le ola tau mawhai. Tau te feoti o tātou tau mawhai pēr. No one, nobody is perfect. Yeah. Ele I Faapea fo ua perfect upua ia. A o mea lofa le atua na whapalina mo Samoa. Te le la upo le atunu. E a fua matoina lea. O fea e ngana I le atunu I le upu Afiafi. O fea sauai. Sau toina lea. A tau te iloa la uto. E suta I le toina. Ngana isi to tele. Ele make sense ya la to. Ai a ngana I toina lea. Make sense. Nanga isia. Ole upu na sau le fongo toina lea. Toina le na fai le upu lea. O le Afiafi. Ma le anu upu. Taua. Le ala ua ngana le toina I mea. O ngana o onga. Whamatala sao ai Tuilaepa na e sau e talepe le mea na whai e Matua o Samoa. Te whawhonga mai. Tuana I mea si whatatali e tatu maro. Vale se putas leia na mari diu I le whamak yo le misea. Na whai nei tau whelau inga I le lungo o le TV ma le leitio tuai le palimia le tanga luenga le whalema. Ai tuai mai le tanga luenga o whalema I le palimia ma le malu. Whai mai le mori maa o le whalema. Mua ua whiwa whiwa I ma pepa I whaatau mai. Mai whai la au o le whamak. Ai whai mai le tali a matanga luenga o le malu. Na ave I pepa ua le ai se tupe. Ua le ai se tupe. Ia, o le mafuanga lea o le taofe o le matanga luenga. Ia whai se komisi susu. O le la, o lau Masani lava lea Tuilaepa. A tupu mai doa se whaalevelave. Tupa'i lea. Mina I lape la atila. Ma whai se komisi, aisea ua le whai e se komisi susu. I le whaamai o le misena, na sa sao nei Samoa, ma mali li oai ngai tamaiti, I to mali fututasi. Na whai mai se tasa, o le malo I a te aua o wao. Se pupua, ua whiu e whautua atu e aua le whaatau ina e Vale. Ai whaau I ustora aua le whaau. Wale, na o le ngau lunga o lisi, o le whasiri la. E maua tupe whaatupe e le ngau, ai le maua tupe whai vai la au tamaiti I lisi. O le Tofa la lea ma lea ngau, o lea mitai mai. O lau, o nisio, o fo mai whafu, na o mai fisoswani I misio. O hau pa anga to tino. Na o tala ia whaatasi manisi, o a tatou. O mātou te whai ainga. E awa noa ai o na mori. Le Faafetai ma le whaamalo.
I le lato ngā ruenga rofa mo tātou tanga. Sa o tala noa i whawhitau, ai whai mai. E te tau lava o na whaia se komisi susi. E a ngā e whai ma whaasino ala. I le a ngā i o ki. O le lato mōni mau, o isi Tamaita'i na mafua o na vave o na maua i le whaamai. Ma mari liwai. O na o le upulea malnourished. O lona winga e le lava pele anga me ana. O le moni mange e le tūlanga mativa o ieri to tele o nisio ai. I Samoa. A fai e le faia e se komisi susu. O le moni mau wala le e ese moni mau e mai. O se moni mau e mai na na pe fai. E te fiu Tuilaepa na tamai mo e lalo le tano. Pea o muafutela. E io mai lava le tamai. E te fiu e tau mo. Ia. Wai whawhonga mai la. O ta ua tua sengua. Manino le lei. E te fiu tu. Pea o haura whi mai iai. Ioi. E ranga le tutusa o martata le whai iai. Mawalunga tele le Tuilaepa la. Ana o. Ioi. Au mai sa o ala tala. Tu usa o mai ala tala. E te fiu Tuilaepa. E na nāre tamai moa. E io mai lava. Le whaingofie i aupu. E le whaingofie. E tasia me tauna o uina ai o tātou tangata. Eoi. Tasia. E wala i sini i Tuilaepa matupua i meo tausanga. Ma maore wā. E te whaila i li mawhawhau o to ina lea. Eoi. Wala i sini whaile mawhawhau. E te le lona tāua monon sao. Tasi la le mata upu onga le lau me to ina le. O lea. Mana tua foi le vaa foi le nalu atu nei. Le na vevesi a me fai. Ma fai. Se komiti sue. E ngalo ya lato. E ngalo ya Tuilaepa malato. Ua fiu nai tangata to ala iti sa i le opposition. Fai se komiti sue. I le misela. E o mea il te minei, o sua tupe o le misela, a te loa ele ngalo e o tala atu ina. Fesili atu i leo, te mina o la ile malo tu, fai mertala Tuilaepa. E le whapena le va ai le malo nei. E le va ai le fai ngā malo i se vaenga ni tangata to e titi. E va ai le lau telenga o le Taunu'u. Ina u fesili tupe o le misela. O fea o le lau telenga o le Taunu'u, o no e ile tupe o le misela. A fai ua le sau tala o le tupe, ia po le tala whaatatau o le tupe, pe sau pe fai mese poloketi, o lea ua whaangai, o fea lao. Sa moe le te leo le ngasu le e fea lua i pongi sa la vale si tangata, e muli pongi sa la vale si tangata. Mena palau vale, mena tata ilunga o lau Polokalame. E nuti ro fatu, momo ro fatu ro ua lofa i ai le valea o le tangata. E tate whaalongo atu peise mea nuti to tonu ro ta fatu, lo ta lofa nuti momoia i le valea, ma le ai valea o le tangata. O mea pala vale ia wa whaalongo le mele sau le fofonga oi. Sau le fofonga o le tangata na a toa i ai to finga o le malo Samoa. Le ai sisi, pau do tangata, tupua tamasese. Tasi le mena na tamwhai i esto ina Tuilaepa i o iai. But it's too bad. It is what it is. Malie. Pau anu me ua ngatai. A whaina tamwhai e o i le ao o le malo. Ia le na. Sorry, John Wayne. Pau a ua tuai. Le na. O le whaimesi tangata o le pine whamau. O le pine whamau, le si pine whamau le te avatua. O lea.
Na vina to e fai se komiti su e na fai se mea. Nei se mea. Ele ai se mea se tau te fiu e na ale fai atu le tala. Ele na. Tau te fiu tau te au le me se. E se a. Tau te tau whailanga mai nei, whai lea. Tau te lo mea o mai sau le fofonga o tua ina rau Tuilaepa. O mea o mai e nana whaia. O mea o mai e toe mai leia lava tātou i upu au tātou ngutu. So se tala e tau mawhai Tuilaepa e whaaleanga i le malo o lo tūlai mai i le teminei. O mea o mai ana i a whaia. Mea o mai ana whaia le vanga lea. Pe pese mai ne whaise, ioi. Hawa fiu. O le temina na le toa wha i la tau sai le tua ngai ma le fake opposition. Tangata o le JPP na sa whawhai me lisi tu i piece scrimmage. Pi o tawai au laka pi le whai mai. O mai la whai kako scrimmage. O mai o tau e whai mai fo masikalamu na na whawhoringa. Ai le se real opposition. Only 4 real ones. La tau na tau whai. Ia fina wina se fai. E fai fia, mai maufua kupe fai inga meo komitsusu e. O le misela. A ua fia miliona tupe o le misela o lo kausu e o me le teminei. A si ni tupe foi te fai tau afe. Ni tupe foi fai tau sela uafe. So le tupe fai tau miliona. Ale lau tano tu le misela o le mea o ananafi. Mea la tamai. So se mea e pa uma le fofonga o Tuilaepa. Mea uma lava ia sana whaia au tūla i mai e sasa le atunu. O isi tangata i lang oina i Tuilaepa, o lo ia. Mo la wia, afi o i fo i la vanga i sa wole upu o la wia. I le se whapese upu na whaia lato, dato ola mai ia o le fi la wia. Ia lo ponga la wole la wia, wole ua fi le mea. Ia lau tatu whaalongolongo ma nino i atupua. Au mai ma se lau ma le iwa le si tuna whanwhawai. Sau ai ma nino ai nai o tātou matua a na ta pena ina le whawai lea o le atunu. Ai sau ma le tala. Na ta pena ma le mautinoa e toi ina. One day, someone will attack the Samoan or our constitution. One day. So le se sao. E se le sao sole. Pe va valo ni tangata. E te tau te longo fia tangata e toi ngā winga ia. Pele la uma le wha, tolu wha tau sanga. Le ua fio tau mwhai mai fafo, le ua langa i to tonu e tau mwhai e tafu mai le afi tonu le vā e whaaleanga fia me, whaaleanga la auri, whaaleanga le whangwhitalai. Ua uman tau mwhai tu fafo, o le final resort o kangakangi, o le a ngai, go right in. Tau mwhai e tafu mai le afi o ngā tonu, e whaaleanga le loto fia me, whaaleanga i whai e whetu ia i le whai ngā malo. Whai ngā malo a e whafonga mai. Aua. Ata mai nei. Iau tau ata mai e peo le ngata. A iau tau fifile mu e peo le lupe. Sao au tau whaiunga. Aua ni manu malo ina o tau e le ti apolo. O le ti apolo lo ta milo e tangi e pei o le leona ta noa e tangi ta milo. E su e sisi aina. Pator fale tonu. E ta milo le leona ta noa. Au le toi ila sisi ua se i e Yesu ni fo leona. Lena. O te whaamanuia tele au palau vale mai lunga i ma upu leanga mai pau alo ua lofa tu nei tua anai tangata mātutua a o tau ia e pe ana whai atu o te le ano atu i au tau
E le mai mau fo te mi ave sei o te nau ma le lofa i o to mai tu te a onga ia ta. Ha onga mai. Se i o fai atua se fale a onga a uma, ia se mea se polalo se la au o te alatu ai e whae e o lima ia o to. Papatiso ina o to. E ai. Le leile nā se e se ai le mea o le nganga le anga na o lo fia ngai ma o to. Ua uru fia o tau ia nganga leanga, tau te o mai o tino tangata, a o meo a nganga leanga, ua uru fia ai o tau. Ewa e. Ia le na, o nganga leanga la, sau i meo lo iei a nganga lele, so pua ia tua le upo leo la ia o tau. Ewa e, uma lele ia o tango e whae e atu ao, i ate o tau, i nā o tau wata mamai ia. I nā o tau popoto ia. So ia tau te palalau vale i pi o se nguto sisi. I ngau se uo se isi ai le ai se fafo. Ole nā. Eoi. Vai se mea, vai se mea, iei se vai tu roto, te latu e whaatofu ai o tau. Ma papa tiso, ma papa kiu oi ma papa tiso ai o tau. I le papa kiu o tau. Papa tiso. Whaatofu o tau i se vai. Once I go get, once you go in the water, you come back clean. E te toe e wa umana tānu mia o i le vai e te ea i lunga. Tua i mamā. Tua i e ino ale meo le loto leanga. E ino i le me tau o lea. O le tau whaavalea ma le tau whaaleanga. E te ea i lunga o le vai wa umana papatiu o e. Sorry ngā le se sea lo ngutu le papatiu. Umana papatiso o e. O e hata mai. Sorry, le se sea tu. E ole nā. Ole nā. Te lopo le ale mele tu la i le tatu. Lea o te vaia tu le message. Ia, le nā, io e mali lia, i ei fusi si temi, ia mate tala notu e marsunga ia ale pea fai ele o lavasu na temi i le temi nei. On sai me pea, io e tātou tala noa, tātou tala noa, me mani o ne ngalo ia te oel ma Polokalame whaatasi ia male. Susunga le laudi le mali toi la soa tai au, i le se furu mara tasi le po. Io e, tātou Polokalame maitu. Le leili tātou whamasani. Pua fia te milo lo Polokalame leo. Tau whamasani au, io e, fia ngai maitu. Mo mea o itu, mo mea tangata le mafaufau. O tangata, e te lo le upu leo le itu. O le upu e sau le mea o le va ai Samoa. Le mora tangata ai tu. Mea leanga i le va ai le tangata Samoa. Ai vai le tangata ai tu, e le nofo i lalo ma ai. Mea nā ta o le itu. E ino sia. E sau le upu le tato nu o le itu. A foi le te fai atu ai ate o e Samoa. O le ngangana tato nu, e le se ngangana tongi mai lunga le langi. E le se ngangana na nofo le tua ma fai a kapirielu, sau e loile la lo le lalulangi, ma le upu le whaonga i ngangana Samoa. Le ai. Pau ale mea na tuana au mai, oe, o au, o losi o si o manga, sami, ele, le vau, vateatea, fau i nā ngangana tato. Faapea la o tangata te fia te aitu. E le o whaatasi ma le anga nuu o Samoa. E ino sia. Ia e nofu, so se matua Samoa te aituro. O le upu ale te rutole. E so fai ai pere ai. Ngo foi lalo ma ai. Aitu. Ana. Nga o iku ka ngaka pala vale upu le ma fau. E hoi. Ele se kau kuskuso kuka ko Polokalame ia sau ia ale. Ai a o mai foi tato suilo na rua ele sau lava. Ia na. Tai au foi ma mesi temi isi tato sui
e la te interviewina ia le whetalainga ia po le Tupa'i le Matua ale ia pea le telefone e tatu te minei a whawhawha mai pea le alo ale ia o loo whātatari atu pea le lava o loo maua ia le avanoa pea whapeo uma ia whonutanga le toina ia e a Samoa le bata le voice pese si tau wawa ia tu lisim tau pulea ia foi me foi le tatuanga ia tu ia atu tau o tu ia o ma tatu malo na lua simino fafo pena tu tatu man Samoa i talonga le World Cup pese le mauto oi ia le tui fitia sauia ua e mafatia to e koleni le leilau au e mama ia na to le ua o mai tatu malolo na lua ia ele faina e te whafonga fo i Samoa i se ina matapu tāua o le Faafetai ia e mate tau lunga lava i sia ma vai leo le ASEA io le vai e afua ai ia ona maua le malosi le tino ia ma le soifua lau le lei ma le ola lau le lei ia ona ale la matano i mo issues fatala fatu i lau fionga le Tamaita'i lainga Tupa'i Marchetta Levy ia malore soifua Manuia o te manatu le fu ua maua le nei ava no le lei ia e tati Faafetai i mo mata upu o lo fea ngai ma le tatou Taunu'u i le nei vai tau ia ele Faafetai ma le mautinoa ele ta ua ni politicians for mai po le ala valengoa we are just regular people like everybody else ale voice i ka opinions ia mo so so ni le tatou Taunu'u watu ia nei ava no fa talo fa ma tatou Taunu'u ma fa Ia malo Faafetai Tuilaepa maua lenei ava no fa'aulo ia Faapea foina o taumawhai atu ai se vai ia whaiena au na atu tātou Taunu'u ai mai se tinam Matua o e o loo whaafonga mai so se tafo lenei langi malo soifua maua malo langi mama ia Taunu'u maua o tauni o hani ngase ia tātou te whai u le ASEA o le vai o le ola vai e mau ale mafutanga mau ai fo i le mapusanga i mai o le tino ia malo soifua ia malo io e mana ia lo tau tapa i Faapea tangata o ta info mai ia Faafetai tele ia mo le nei vaenga le o va tu pisa e malanga i le io e sa Faapea nana malanga atu le laumua i Wellington ona o ni fuafuanga fo i le ngaluenga ia e vi ia le alofo le atua malonga lei wa Taunu'u ma le Manuia fa'amoemoe sa Faapea na fa'atasi atu ai ia langona ai le fiafia o le loto e fa'alau iloa se tasi fo i o alo le Taunu'u ona ausia le matatia se faisa utala Tupa'i o le atonu le malanga lungo ngaluenga io e lungo ngaluenga silafia o au te whai ngaluenga le ofisa mta ngaluenga wha'amaumaunga Statistics of New Zealand o le au tūtono o le malanga o le whaafeiloa ia aloa ia lea i le anga nu'u a maoli ia mulmuliane ia tātou anga i whanua tātou i le ava o le wheiloa i ngal Samoa ia lea maua le alo le Taunu'u lea le afioga ia Dr. Seulupe Baotui Falaniko Tominiko le lua ona ia maua ia mawaa i lana afioga o ia wa leva nai le tertiary education i le university o Kilani o lea la wona mawaina le avanoa le mātou o le Pacific hang on, let me get this out. Tusa o le avanoa le muamua se tangata Pasifika i te tono le mātou mtanga luenga. O ia lea o le Principal Advisor for Pacific Engagement. So it's
base la ia lana Afioga ia se lupe nei au kilani, but he'll be traveling to the headquarters i Laloi Wellington. Ia le sa mato a wai manisi fo o Tamaita'i managers and leaders al matam tanga luenga nei au kilani. Ia Faapea fo ia vaenga mai alo le motu sauta i Christchurch. Ia mato tele le mamalo tata watunu olo o iai le ofisa au tui Laloi Wellington. Malo Faafetai o maole ava noa le fo ia lo le atunu I tūlanga maurulunga I te tonu o ngā luenga le malo New Zealand ia o lo Faapea fo on tautuai o le Tamaita'i. Ia, o te manatu la tā ngai loa ia tā issues ia ma mea tate. O le sa te fio mai o le ma te whātatali le ava noa ma le whetalainga I le ngoa Matua ia ale. I tai o le I siona alo Tamaita'i ia pe o le whea ngai ia le li ma meo whona tanga le tu malo ia masalo o le tau. Ale le ta amatai ta te amatai le lea ua sau le meo le soa lau pulenga. I le se whai ungo se whamasinonga. O soa lau pulenga ua uma o na talanoaina mamari. La sau sila fia Tupa'i. O tonu masao ia le fuafuanga a ila tone. O ie whaailoa mai ai o se whainga malo le lei good governance, because ua mawhai o na lato soa lau puli, ma le mamalu o efo I o Afia, I se awala mawai se file mu, ia tanga iai, o la ua matua I manino, ma mautu, awala wala to ia, ia le o fia, la o fia whai le, te whai ala tō whai ngā pālota. O tamaitau atu, o iei tu e iei ni a fianga, o le tam whai alo fia, ia whai se taunu'u le lei, tianga le lei, ina ia whai ngō fia ai mai se iei tu mālo o lo o a whainga, Faapea fo I la ia le vaenga whai o lo patino iai le tele o le vevesi. Good governance. Whainga malo le lei. Transparency. Accountability. Pe o upua ia fui tolu whainga malo. Lea la ua sau noa ia o atangia mai I le transparency ma le accountability atoa ia le fui tolu I le whamoe pe o na tapena. O a whai tonua I ngai la pionga Tuilaepa o I le le atoanga o vaenga nei le whainga malo. O lo mawhaina lato a mai I te tonu soa lau puli I se awala file mu. E le o le tūlanga le Faapea o le whamsinonga. Well, at the end of the day, e le o le whainga malo o le ato tō ngia lo ia ma mea ai nai tamari ia lao o lato lava la ato tō nina ia. Ai sa tanga I masira sila ma mao le Tofa le Afioga le fonga fetalai ia ai mai se fo le lo ia sili ale malo ia malo ia ai o lo o Afia. Ia sa Faapea na lato fe lafolafoai tala noa pe faasoa ai soa lau pule a wala o le tūle lei ma le tūleanga ia no so se toi ngā tanoanga Faapea e Faapea o na fofola atu fofola mai ia na sa I o le au ioe. Ia. Ai elo popo le ngari Tupa'i. Ia. O lo popo le ngā fo le ine I te iwo o Faapea o male mautinoa. E te sila fia tu tūlei mai tō tonu nea. Ia lo au tantonunga o nalo o ia le Tofa le lei ma Tofa mamao ai tu malo nei. Tanga I fo I le tu mua. Ia. Na Afifio nei tamali I te tonu le palota mua ma ua sao mai. Ua ave le lato whaatua tuanga ma le lato manatu o I le whainga pāti le sao iei mua. O I mawai le file mu ma tali mai mana onga o lato tu malo. Ai ina ua tu wai nei tamali I nei ia wa lato ilo ai e leo le tu langa lea na laina na lato au na awai te tonu o whainga malo mo whainga pāti lea. Lea la wata tonu lato
e le i o atu oni o lātou, na o atu ona ia whaia mana onga, ma whaaleleia me mana na o i tu mālo. Ia tanga i lewa wa atoa le poloketi ana i tu mālo nei, nei tamali i le sa tutu mai. Ia o te tantonu lava hau ia, e lo o tantonu i tu mālo o le lei mo i lātou, o le lumana i mo i lātou, o lo sa i lia e nei tamali. O i mātou, ia tātou whangaloa, na tau iai ia le negativity ngō whanongo iai. Iai pi whanongo whapea li liu le nuu le tu malo ma pe e Faapea tu le Faipule. Ma tu te le i avatua o e te aru e te Faapena, Tamaita'i. Recently, no whalongo tu roi, pe ua sui le fatu o pese, sui le fatu o pese. Pe ua Faapea mai nisi ua va ai tino i sosoani ale malo ua vatu. Ua ngalue inai tu a fale le atu maunga o le atu whangaloa. Pe ua fori me ua sui ele to a tele o le tu malo. Na so ia watu iala o ale o tu faisi leva le parlemene. Lona winga e fai ala ai e fua i me tele na ai e ton. A o mau, le fato ala tu ele longa na ton. Ale na so sila fia. Fa mata le se mena sui fa fo se e mo. O te longa pe no fai atu Tuilaepa. Na o mai tamali i te tono le vaenga fa u faile nei. Ma le tali tonunga o i o esa ili le Manuia o lato i tu malo. A tato moka koe la matitilo. O le Faipule e moni le alofa i lona i tu malo. Esa ili le Manuia o lona i tu malo. Ia te o le tūlanga le na o atuai ia nei tamali ia tu e vai atu e te le whale tono o lo tula i mai. Ia o le salu liwa le la Tofa o whea la a whai iai. O se mea o le ele tu malo pe la a tau sisi pea i nei whale tono e iai le tu lea. Ia Faafetai le toa o la tau manatu ma sii o la toa a o Faapea le ai walava lea o le a tumuli mai tua. E sa ili le Manuia o le tu malo a e le o mai o lato e toi whaapopo atu le a venga po ani whaale tono i le tu whain le tu pati le sa iei mua mua. Ia pe o le tu langa le wa e sa noa le Afioga ia mau e moni e fau le sui o le tatou tu malo mai whanganoa. Ai pe o no o whai atu mua mua o i le wati tilo le mamalo le Taunu'u i le moni o le poloketi ma mea o lo whaatino le wa a mata na tinae wa a mata na tinae wa a mata na maua e ainga e nai ainga lima vai ia a mai se foi to tele mamalo le Taunu'u mai se le tu malo never happened before e le o se mena tupu mua o le foto a Taunu'u a Faafetai i le whainga malo lo iai nei o le polo keki le na au mai le fola o tonu ia tamali nei le ai o i e sa ili ele Manuia o le tu malo e le whai le loto o le Faipule ia o tia o nga whaopopo a whai nei la Tupa'i pe o le mea leina o whai atu te pole i si vai sua lea a whai nei la e o atu ia le awari ia to e manu malo mai i o la tu malo o na winga o le whamatea e ono tupu mai mea fudele o le mai sa o loa mempa lo le fast la tau o la ua ule tatununga la ua ule tatununga tato titilo le tūlanga fo i le fionga le la aulia mali toa le na tūlai despite ia tua inga mamia aina ule lona loto tūlai to e fo i lona i tu malo o le tali le tu malo e le suia le tofi aina fa au lava le palo tala i titi na to tūlai mai la auli le na tūlai mai loa fau le whainga malo fo e pei whala o lātou le ala ua whakalaina e o e whai ala tō pālota no doubt manu malo mai ia lea lātou te o sa o lava i le pāti wa lātou filfilia ia I know for a fact o le ua si i le ao le Afioga i le li matua ia ale o ia le a tawa mai le fast really mau pena mo nei ma no nei tu ale fa ni to mo si ava no
A faila e sila fia, te sila matala souloa. E ono fai ele fainga ele vang fai ele fast. I ele fainga foi le na o ai i le vai maunga lona tolu. Mantua foi le lato le a foi le tau o le lato le O le lato latou whaalau i loa. yo le lato fa lau i loa. Au i loa. E te au rangona le fai atu e le te tauna o iai. Pe la lo I lo wa tā ofi, wa e peo e tātou tangai. Just aside mai le mta upo tātā noina. mm Le no afifi o atu le mamalu o le whamasinonga New Zealand. ia Le ia no atu Samoa lātou te fia malama, ma lātou fia i loa, le tūlanga le anga i whanua tātou Samoa. Le ia sa tātou titilo i ai sa whaatino ai, ia le i fonga ma mea nā. Pei whala le tūlanga lea, o le tūlanga foi lea. Faapea ua matu'u la Vale Tofa le tumalo e o ia nei tamadi e run mai lalo le fu'a le fast. Ia o le tofinga lava lea le fast ma lato anavatau. E ave le lato whaailoa o le sui o le atau wā anga i le tumalo. E le se mea lato uai wa o lo manino o le anga i whanua le ali. A le tatou atu no. mana ia tele o lona winga la ato e o la fa la wi lo lea me manino ala le o fai e vai monga lona toru fa te tainga ile Faapea to inga. ia ila se ava no to ave to langa e foi ma le fa pe ma le fa misionga se na tu pe alu bom Tony, ai le asu lo ia tai pela o tu tasi le tu malo e hei tau pipi umar to tele amata tu salua pio to tele amata le aso do o tau li liu tangata ma tau mala malama si umu i le mea o lo tau mawhai atu i ele la tu Faipule e le o se le leimo ia a o le leimo langa tasi le tu malo o te loa le nu o salua e hei ta RPP umar le iwa se furu iwa paseno tata sau no lau moni lau sa mana Tuilaepa. Pei foi no kat o la ua ulea mau. Na ua ulea mau. Ia faapea foi le mea sa iei Wellington e sa mato Fasa foi manisi ora ua ulea mau. mari O lo o ia nei tamadi'i Faipule. E sa ili le mea i gai le anga tonu o le lumana'i mo le tumalo. E whaelo mai i o le Faipule alofa. E sa ili. O te whawhitaia, ua avea le tūla'i o la au le mali e toa ma sa vali sa ili manuia lona i tumalo. O se whaataʻitaʻiga lelei lea o lea ua fau i totonu ua faapena ai si Faipule. Au te tautonu foi au ia ia si umu. Moni a oi. Langa o si umu a ia toʻatele le HRPP mai a le amataga. Ai o te iloinga o le taimi le nei e liliu le tofa tangata ona foi mai le upa palangi. Action speaks louder than words. yes Ia, yes la wati tilo le tūmalo. Wa ai, ua manuia. Ua tofu lima tele o ainga lima vai vai. I mea mawhaina ngā lulua e o lato tua maota mtua whami. Ia, o tia wa ulea mau. Action speaks louder than words. ia ua leale o ngai fe i lafi ai a pia ma maurunga fale ia pia ma ai oi le toa telenga o le atunu e te tau Moni, oi. E moni tele na upu Ia mana tua. O po le mau lea le na fale polo keti. Toi whaafo i le manuia i le Taunu'u. ma li la Whaafo e whaasafua le manuia i nuu i tua malala whanga i tua. Le motu tele i salawhai. A le ua ai ma manuia. Ia tanga i fo i whale alupo. O le tu malo mua lea ua maua le lato pasi i le whaamanianga o le polo keti. Ia e tainani fo Yo, ese foi ia poloketi ma mea o loo wha fuafuaina i tūmalo ese. E whaalu i ele manuia le wala tau maua. te loa pe mana ia le tele o tatara no il proketilia e manu ia Samoa tatara no fo isi mau ngasu ia le mau ele tatai mi male ia ai le manu ia le tatu atu la bala sau va ai ta fio lai e fa pe umale nei lima tausanga alu atu ma desi lima tausanga o alu pere ta miliona la sa va ai Samoa
O le tūlanga na i o le a Manuia i fo i o le mātou le assessment i le matamtanga ruenga. A whaira tūlanga le, ta tanoa ia le nisi o mātou. A Faapea ai te pule lo fale tu te tūla i le whainga mālolo i ai nei. Ai te whaawau pēr le miliona le nei. O le tūlanga iai, o le a ea i lunga tele o a inga sa Faapena tantano i lalo. O le tūlanga whale o iai, Manuia la tau Samoa, e malolo ai le to tele o a inga i ai fafo. Malolo ai ia a inga i New Zealand, Australia, Amerika sa se tafa lo langi. Lo iai alo mo whanau ala Taunu'u, ai mai se nei tu mano. Wa pe o la tole po tūle le e tu i mai te ni umai whala lawe pili a onga, mea whale lotu, mea whale nuu a. Pela a Faapea o Manuia la tau Samoa. Ai, o ina fo ila a solo le ia nai whanau ia au mau ia Taunu'u i fafo. Le Faapea ka ke o ke ngofama i matching Samoa Tupa'i. Faapea te wa uma le ne 5,000 la tu manesi 5,000 o alu perta miliona le. Ke no fama uma fofoka fefe ye ke wa kofule a inga tofule nuu ma le helicopter. Ya to inga me Faapea na wa le la tatu wa ia o miliona le sama tupe. Sole se fo i lo talinga le upo miliona le tatu watu nu. Ai pe o le tatu wa ai lea tupa'i na wale ai mese leo o e nai vai me lau. Ngau ke vai aku ngai ya. Ola mona mai. Ya okay. Ola wau ti tiro le iai Tuilaepa. Yeah. The first 5 years o le whainga malolo iai nei. It's a tough first 5 years. Okay. Yes. O lepa toa initiated ia lato project ma lato Polokalame fuafua mo le leila. It's a very tough. Any so se whainga malo po se pisinisi foi. It's always tough in the first 5 years. So longa le uma. Ta tonu lo tala le a whamania ina le whainga malo tausanga i lesi 5,000 lo lumana i nei. E o tei, o umale mamafa o le avenga o poloketi ma mea sa tau whaale leia, a wala e tua ia a inga a maise le tu malo. O le ASEA smooth floor nai poloketi la iti whaale leia, ai o le a tele le tupe tamau a inga e whauai, ia titilo ia palauri la ova atua whaile la tau, la wa whaile la tau website. Yes. Yeah, you know, tele ese vaenga i tu malo ma lato priority i whaonga i ele lato poloketi. A te rola Tupa'i. E te rola. Wo va ai foi tionga ia sau foi mai fta va ai ale se website wa tasin miliona le tau. Se fauta ia i tala no nofom fa tupu. E oe. Le tau te lole le ia le se website o se miliona se tau. E sa ole Tupa'i. E le ai se website o se miliona. E moni e iai tupe whaalu. Wai le whaapena na e la toa whai e tele ia faces to go through i le whainga o le website. O te whaatai fo i le tu malo, a ta mamai ia alo ma whanau o le tu malo wa. Mo mawela tau tau wha o le lato poloketi le e whaonga i le lato miliona. Ala sau va ai i tu malo e lua e totoe. La sau lela o le te vai atua u le view fa ta maloa. A lau view fa tina. Le pa ma fa sale le anga numela 5. Lua se lau afe au ai o tu malo e le o loa po fea le fa tino ino tupe na faunga. Io le hae o mai tala sala tua o te musu tatano pe motino ua oso le suia Faipule o Fasa na melima ma le lua se lau afe tala. E tau sao e na me te uta mau fai tala atu. Ia e ta te musu foi fai se tala ni te otua ina ta ua na. Ua te fai tala. O tala o loo whea mea i le matani. Ia ai o le pēna e
Tupa'i ele le ar ta faitala wa te faitala mai o faitala tu ai awa ta te fatu po se tala ni te o ia retulanga na o tatou ai mai lunga o penga te whailangi lunga o la au moso oi ua wheawea ia le tele ia o tulanga ia fesili lea o fe ele sa o nei mea ai pau lea o se mau whaale tina ia te au ia tā lofa i nai tina ma whanau i tu malo nei tatou titilo sa whai le leile le aso aloa ia whaataua ai tina Tamaita'i i te tono o le palemene. O te ofo lawi o la se langona o le Faipule o Fasa le anga numela 5. O loo sa whai ei te tonu a loo Faapea na a mai le whaataua i le sawaina o tina Tamaita'i. No whala mai analyse foi la. Tu sala o le sawaina i o tina Tamaita'i o lona i tumalo. O le avatua o le Manuia le nei e whaasafua i le tumalo. O tulanga na le tu whatina i te au. You know, as a mother, Faapea o au leo te no foi whaasele anga numela 5. O te look forward i ngei poloketi. E a mai e ngalu e iai. Ia le tumalo a inga ma e kalesia. O whata inga la le pe o le tulanga le sa i whaitionga tangata le website te whalau li a. Ai titilo i le atamamai fo o alo ma whanau a mai se ia li im Faipule o le tumalo. Opt i le whai o le website. O le tumalo le tele lon tamau a inga i ngā luenga tau 5. Tele. A mantua nei la. Wa tina i ngā luenga tau 5 le nei. A watula i lunga le website. Ua safua i le lalangi. O le a tele Manuia e maua atuai. O le vainga le lo titilo i ele to telo tangata. Ai Faafetai Tofa Faipule ma le tumalo. Wala to meia le fufuanga le o le website. Langa i tele ala to ngā luenga tau 5. Tele a tinae. O paulo le awala whaalau i loa mavi. O le website. Ia e whapina foi se langona i isi tumalo uma. Wa tofu la to ma la to priorities o la to me faalu yele la to tupe o le miliona i la to poloketi. Ia e whangata ia tulanga le ia le pāma Fasa le anga numela 5. Ia le ala le o ngā o le alalanga ma pepe se whaatau o le sawaina tinam Tamaita'i. Ai titilo la iai. Tu so le sawaina tinam Tamaita'i i le mau o la to sao. I le Manuia leo poloketi tupe nei o miliona i tumalo. Ma nei tele lau sila fati ia we. Just share me o mia tuani i Tupa'i. Ma nei tele lau a foi o mainga o le tūlea. E a afia tele o tautina. E mawhaifo ina tau ina o le sawa ina. Ina ua e te whina ngalo la so sila fia. E o ai tu malo e te e mo mia tupe leo. La so wa ai. So o i tu malo lava la tau te mana o mia. La tau te mana o mia. Ai o i la adia e loa. Titilo. A whai o se tai e lofa. E tu i tua o na mana onga. Ai sa ili le Manuia mo le tu malo. O tu langa na ia ula ia. Personally. A whai o se tai e lofa. E tu i tua ni fi ese inga mani bethia. Maniona mana onga. Ai wha mua le lei mo le tu malo. Ia tanga iai. E le Faapea ia Faataitai inga le tu malo le ale pā. Ioe. Wa lewa na sa wha mai le Afioga ya Tuilaepa le tofi. E le Faapea la ua alu ese Tuilaepa ma le tofi. A o loo iai pea se whale tupe a Tuilaepa fia se 4 miliona o loo iai. E mawhai e o na ia whaasafua i mana onga o a inga taitasi ma le tu malo. Ai e paula lea o le whainga lewa iai nei Faafetai ai le whainga malo nei. Wa a watu le tupe le poloketi le nei e ati nai ona o le anawatau e toe fo i le Manuia i le Taunu'u. Ia lea la wasapi e to te lo i tu malo. Ai pangalea ia pau yo i tu malo o loo. A Tupa'i. E eina I Vale sa upa'u ia e Polokalame.
le fai mai po a miliona tatitara noa iai le ua tolu tausaga e le tofu miliona le atunu le ua uma nau fai lau talaina i vale ia vai le lese vai turoto e uma ro ta Polokalame o walu e papatiso umai latou io e ai le pele fai masau tala ma nei ala le mea na ua e tara noa mai e Tupa'i E fai la a na faso tau o nga tutulanga lea atu le pa wa sa noa ai. ia E to te le o ia tau ngana ala langa o a miliona. O nga foi la le titi lo Faapea. A watu sa ora tupe miliona tu lo ila to lima. Le ai. O lo o iai guidelines fuanga al whainga malo e lima ta ina ai le vai ato le vaenga o le tupe ma au mai wa a Faapea tu atu e va Vena ta fili sau noa ma faalu se ona le Taunu'u le se Taunu'u nga Manuia le Polokalame a le tatou whainga malo. le lava la e fitau iasi faatuaituai le i lau le silasila Oi. io e leanga foi le vave atu ia faonga se e leo faatamala le komiti so le Le o fatamala le komiti e manatua foi. O le minsta o Tamaita'i ma tanga duenga. ia O se tangata ata mai tele. I le tu lea o le he's the only government statistician of Samoa. He's a qualified o kika o le chief accountant lana te loa le whaasoasoanga. Ia tato titiro foi fal mafofau. Atu nei le ato le miliona. Ia ole ai ele pole. Faapea le Afioga ia le o talaki a. Oh, okay. A Faapea tu ato nei le miliona, Faatai'inga. Tu ato nei le miliona. O le ai popolenga o le mafaufau. Faafena faasoa. O ina la se ai loa la le faasoa o tafili saunoa. A le manai o le fuafuanga le ua fai le Afioga al minsta ia le o talaki. Faapea foi le komiti. Ua watu ta iala. Faamatu atu mua le vaenga fai ai le stala o le fale mea uma ua tia le fale. La watu mea o le ano fale. Watu mea faatotonga le fale. Fapenana faasoasoa atu. With anybody with the right frame of mind, accountant, auditor, statistician, they know exactly how the responsibility leo faasoasoa. Ia esa lo mua ia ele ai ni anga va ai tulanga ia. O na pese ai pele o le nota lava le tasi ele ni faina na sui. Leo te fai atu le tumu i ta Polokalame nei le tumu i le au vale ia e pala vale mai ta Polokalame. Ia le se mea ngā Samoa mawai. Le lau le tu le Tupa'i tai ai pe miliona. Pei ta tala noa i le miliona ona e au ngā le ana ngina matanoanga muli. Vai aso nei. Le o vai aso nei. O vai aso lea i Fasa mai au pese. Se fulu mana tupu i tu malo le o sau atoa le miliona i fafu. Se fulu fa le o le vai aso fula nei, e iei fule si se fulu mona tupu. O la la famatu, o mai fo isi ala tau vaenga, toe au ni pe tasi lua ni masina, ia Faapea fola ia na a watu la tau tala tupe ave o kika ma Manuia mea with their receipts and everything. Ia na Faapea na fule na roll la tau tupe watu la tau vaenga muli o le miliona. E ata mai tele le sistema. Ata mai. E le one tangata ia le whainga malo le au waa le whainga malo lo ia nei. O le aso langona, ana Faapea nei la se miliona fule le au mailoa sa atu e au noa ma le tua lalo pe ar komiti le ina ia whainga tāna ia matua sa ili mai mea, au mai le wa ai mamau, au mai le vai se o kika, ana Faapea nei na tufa tua o le aso sirfia, le aso wa ai e. Faapea nei wa vevesi. Ia. Faapea nei wa vevesi. Ua toe whetau wai a inga o i tu malo. Mana o e mai fia se lau maa o mai e vevesi ai. A o le mana ia lea. E le o le komiti lea iai le wa umana na whau. O la tau e whaatatianga ia lima ia
iala ia wa watu le komiti al whainga malo. O le whainga o whiele na, wa ana tu sa, pēno whai, ana watu ato a whapengi, wa le mautonu ma whau o whiela a whaari ele tupi. Ai onga o le wa iei iala, ia o inala le la te e muri ta iala lo o a watu al whainga malo. Tasiri na mea taua ma le powerful wa ana le ai ni se ta iala. Ta fio life le attack le si vanga. Ma pe tasiri mea e a foi. Ia po fese ta iala e fatino ai. A le la manino le lei ia ta iala. O fasa le anga numera 5. O le matou tu malo, o le matou pitono. O leo te ofo. Pe fa fena tupu melea. Peno fai atu ele fa pe apita te tala noa fo le o ta wa opinion si le ta te tala noa ai. Ati matauria foi. O i le ia sano mai. O le fionga le Faipule fo i le tu malo fasa le anga numela 5. Io se wo ma fana fo i taimia o mato ma fute Samoa Ia o leo te whaitau a mai ele si vaenga mai ia nele maua ia le nofo ia piele sau sa vai ele to. Ia o le mela le o i e liu ai la le Tofa a le komiti o le tu malo. Ua pe o le o whanongo atu na ua watu le a veau le fionga le minsta. Tu atu le watu taimi atu. Uma ele taimi le o whatu langa atu. Ele iai se suinga, ele o iai se la sanga o inala wa watu e tau sanga il komiti ma le tumalo e sui ma lola al komiti. Ave este loa la tau ia na iai mua. Wa la tau le mawhaia o na whai se fofuanga po fea wa whaia na iai le tupe le tumalo. Ai paulo le awala le wa tapa iai le whainga malo ma le komiti. O le sui mai lo nisi komiti fou ona e manu nelo ai I le monio le alofa le whainga malo le fast. E manu ma whai alofa le tu malo o lea la a piritia o le a to ai I la to ona o ngai o inga istangata o lo mana o lava le whainga malo ia ofi pea le Manuia lea I le Fasa le anga numela 5 Faapea le pa. Mataurio I fasale le anga pena le lua nei momo le wo le 5. Le la so le 5 ma le fa. La so lo ele o va mai le 5 I le te le o le atina e o le numero fa le fai I le proketi la vale. Ele ono solo te nei tu malo. La so vai. Ele te tau non te nei tu malo ma mai so la tu leo I me o mo mia a leo pe ua fai e tanta totasi. Offer me tonu ana le la wa ye nei la le ultimatum le wa watu wai la le fe au le yai le wa tu taimi atu uma le taimi le wa watu le piliokta le wa watu ele yai se swinga ele mfaina fe fulia ia le tu malo ma mai se o ina le wa watu e lo le talia le komiti manminsta e sa iri mai loni ele se mela sorte ai o lo I 5 lava o le tumalo le filfilinga o le komiti fou. Ai pe fola e sa no ia fasa le anga no mela fa. Ia o se lu I tau le tumalo. So I no te apeato malo. Ioi. Ti tiro I le fionga ia te apeato o matua lon so I fua a o lo nga lue mo le lumana I o lo nei tumalo. La finga le tua peto I au sia le toi ina ia le palo lo mana I nei mo le silima tausanga. Ai e nofo ma le fiele ta Matua. Ua iai ia ai o le lo nei tumalo. Ua ai lo nei tumalo fa manianga. Manuia. Faatangata Matua. Matangu fia telea. Le si mele tula I mai Tupa'i. Langa leu te whalongonga tui au saunoanga. E tinga lava na pi o pa mai ia I tu malo ia. Ai pi o le lava ave fa mua komiti. Ta pena mai mele e le faina fai. Au lea ta te whalongo tui ngā upenga ta whailangi. Le whalala mai fai mai wo mai le toa fia valu se lau matai. Ia e mo ia mo mea fu ia e le o mautinoa.
Ia te me fai mo isi me. Al pi ole po wa ngani mai le tu malo le pa. E sui atu le whainga malo tai o le latu fon whawai. Pe a whai moi. Pe a whai lau te iwa moi wai le me moi le la tatara no me le moi. Le aso fina ngaru whatina il vaenga le. O tūlanga le nā. Pena sau no le Afioga tatai fono e le mawhai e le whainga mālona lato whai e le whiwhilinga o lato komiti. Pau le mea muli tai ala ia wa watu. Anai. Ia tai fono ia iai sui o le fast ia masui o le tūmālo mani ia muli tai ai. E fōlinga mai la. E pe e fōlinga mai o loo iai se tato tau ia po tau a Tamaita'i o loo iai le lima ua mea le whaalala e le mawhai ena. Ai e pe o mwhai atu. E le ai masa e mwhaina suia na o le tūmālo la tu te whaina. Le upalangi fu le dedicate e avea ia la tu fai unga e fai mai matango fie tele moni e se meo le miliona tala proketi e te fie tala no e morsila fie la tu ata tele me e se mal proketi le ai pawala le la wa mau o te Faafetai le whainga malo le Tofa fo ina ai wala to filia ai le poloketi ina ia toi whaasafua le Manuia i la Taunu'u. Tato tanga ia. Wa ia isi a Taunu'u o lo la tau whaia. A o lo wa Manuia ai la tau. A tato tiro whan ma whawhawa iai. E o matu lima tau sanga lea. Le wa calm down. Wa calm down. The hardest part le nga instigate o le tau wha tau Masani o le mamalu le tūmālo matangata ia lato tatonuina le Manuia le la whaasafua atu. Ia tato tanga i se selenga ia, le ua i se selenga, ota, ese le tele le mau o fua whatoanga. Ia le neisa pepese wha mai ua onge. Ia o wheni onge vai le tele o fua whatoanga lo o whaani. Le whai e lau tala, o tele i o le ao ngā o le poloketi le nei o le miliona. E Manuia Samoa. Tasi le tau whaavalea numer tasi Tupa'i. E te sila fia te whaingaluanga i ngarunga le malo. E tala nolo i eilo se me tau wonge i se atu nuu o laulangi. O te me tūla i eile FAO, WHO. E le ia se me o ngā e ASEA. Ale ne ia mai tau langi le onge. Le la te whaamani, le foi futa e foi ili mamau, tele na e te lori tau pale anga, le stangata na whai mai na li lau, whai mai se fulu tala le tasi talo. Wow, ta ia sole. I whai la po sona ia whale o loanga e whai e wai, e le eise me whapena o ia i Samoa. O le foi sa o titilo atu, i le mau o le maumanga le Afioga le minsta ia le Taunu'u o ka le manai o le maumanga le Afioga le minsta. Ia, e tato tanga i le iai. Wa o le sipolo ke tinga le o te whanonga tu le whai e Afioga minsta ma Faipule. Ia tofu to anga uma suia Faipule. Ia, wa e te leo le ua whai la tau ma Faataita inga le lei mon mamalu le Taunu'u. Malo. Ia, la ta me i se malea foi, male proketi. Ona ma nesi mele ta te tala noa i Tupa'i. Levana te lelo si la fia. Ia tamale o cryptocurrency. Ia, meu, langa ta te tali e foi mea ia. Ape o isi se tele ia lewa ngai mele tau whaaleanga, male fai mai wata saini pepa. Ia, o le aso si la fia ia mea. More than 5 years ago. O le foi sa iei le tūlanga le nā o le sa iei le vevesi lunga o le Central Bank. Ia, i Samoa. Ia, e ona wa batu ia coins, cryptocurrency, the one coins, ma isi.
Na yeila i o le whaasalaunga le Central Bank e le talia i le malo Samoa. Ai te wa mulimulia e iei lo whai tionga. Le ka ofi mai le Central Bank. A o le o whaamaonia mai e nisi le mamalo le atunu. O le ua open le coin na Samoa. Ai launch i seina ai le whai e te tono Samoa. Ona whea Po le ua lima nei le valu tau sanga taruai. Sa tele foi fetusia inga sa whai. Tele fetusia inga sa whai. No o ele tūlanga lea. E o lo talo e lafo sa tupe Samoa i whalablave whai a inga. O ta ofi e a foi e mani orders ia la vanga ia whai a tupe. E fesilingia. Ho whemea mai ai tupe whemea. Ia, o le tūlanga nei. Le sa telefoi no vevese ia ia whai. Tau tele fesilingia me mai a tupe. Langa o tele o alu tenga oi. O au le o te whainga luenga i le malo i New Zealand. Le mawala o tutongi mawai au tupe whai whalablave o lo ainga. Pe oi nā le sa te leile na vesi. Ia nā lia e mai e le Faapea o le wa i ele ale koina sa mo le wa tatala lo i ai. I saina. A o lau awa ai o le tupe ele se meleanga, peleanga. E le se leanga o le tupe, e le se leanga i ai o le tūlanga na iai. Ona e olo o iai ia awala e pā pui pui ai. Ia mana tua foi. O Samoa lo o lau malu ia solo le ingo Samoa i le blacklist le Union, le Europe Union, tataluai, since 2017. Wa levanga ngalisi Samoa blacklist, onga ole le tulanga le me kau taxations ia Faapea fo ia le stala o business tono Samoa. Wa peila sa avea i Samoa o se like a tax haven, e la lafia tu ia le au fai pisinisi lea mio pio. Peila o ila le hasa le tūlanga le vesi. Pa whena whai le coin le a Samoa. A o lea i le tūlanga le mautonu le nei i le blacklist ngai tautalo ai le tele o nei mau. Ia pe o nale sa i le tele o fe ia o taita le to te ine le vai atua whelau toa i mai lunga Faapea mai wa saini ele minstao. Le fionga le minstao tupe ia Faapea fo ia le fionga na au le maleto. Ia le na Samoa sauno manino fo le fionga ale atinu le sivaitaini. Ele ai se me wa saini na malanga le fionga le minsta ele launching o ni me i Hong Kong. Ele o se me na alu e saini Faapea wa yese i oenga. Po se marienga al malo Samoa. Ia o te leo mea. O le sao, ai o le whawhainga tā e tangata o le awale malamala mai, ona o lunga lava o tau whaleanga ma le tau whawarea. O le alalo sila fia I news CFMA from the outside world, not the media I Samoa. O news mai isi atu le laumanu ia Ia o le tūlanga lena anga whai mai o news from outside world. Have they provide evidence o le news from outside world? Ale ia iata ia e pi whasalo mai iata mtuanga. E te tatonuina. O te le tatonuina. Pe ono whai atu. O le sau whai tau whai au ia. O le malanga le fionga minsta o tupe e esere tūlanga o le mena o launch. Ai alia e whaila le mea nyei o le ele ese mena saini. E ese mea ia watua inga ese mea ia sa saini. Le whainga malanga minsta. E te musu e whai se tala walanga ele o mai e se whaamanianga le fionga le Tamaita'i pale mia. Wa ana i ni whaamanianga nei mea. Wa lewa na iai. O nei le tae au sa o whaita wai I se newspaper mai fafo. O lo o iai la le ta'i o le vaenga le EU. Le Europe Union la tau le sa la tau matai tu I le iai o Samoa le blacklisted la lea since 2017 and apparently o te le swinga le o Samoa le afoi le tamanoa lea lo I ene fiutanga inga o nga wai ese pa wa yele swinga o malo Samoa. So hopefully they're in the process
it removes Samoa from the blacklisting. Tasile na mea tāua, wa mentioning a blacklist. Wa tasile na mea e whaale longa te tauna manini o le tatou atunu. Se I whai maisi au pitola aule na e afua ai o na leipo tatou I le blacklist lea. Ona lea I ele tatunua, wa tauna to ilo le tulafono o mome o tax. O le tulafono la le o tax. O le e sawa tuai company mai fafolo I ingan mea whaapi o pi o lato whai e la langi tupela le pere abatu whala lafi Samoa. Ai ona o Samoa e le o sa o le whaatulanga ina o le lato tax. Le la whaapia I iei. No whaitawa ne le tai au. So because I've been so busy with work, it is so time te alo I lunga le o le upenga te whailangi and my Lord, then I'll read more about it. But it's good to see and hear. O lawa I Samoa le taitai o le iyo, o lo o iei whiutanga inga wa iei le swinga o le whaangasolonga o le ingoa Samoa I lunga blacklisted. Man tofoi, o levan tam whaitwhainga malo tuai lewa umatu nei, every move Samoa ma blacklisted, let him fight. Let him fight. O te Faafetai a whainga malole nei, o le wai iai le swinga, o iai le la asanga o mawhaina uia. E te tonu e umatu le lima tausanga mua war mei e se Samoa ma le leipo lea. O au te tonu a leto e whianai tausanga e te tau e whainga malo, e le o malolo le fionga Tamaita'i palemia, malana ka peneta, le ngalu e inga, o le whamawalalo ai tā lafu o malo Samoa, ai maisela le tūlanga le me tau tax, le mwhaina o fiatu company mai fafo. It's good to see there is a stepping stone. There's a stepping stone o le la anga lulu e ai. Te lele, se huge step po le tatu malo pe ate ua ese le tatu. It's a milestone. It's a milestone. Malo Faafetai tasila ele ai o tatanuanga ni Afiafi. Langa o nei mata upu ia pe wala no filifili tate talanoa le mele. O nei yelo wanga va. E fiera na iau coins o ia temine. Do you mind? Tele fia fai loatu Tuilaepa. Tele fia fai loatu ia ai manu. I a vele fai loatu mamia. E nei te ua tusi lima mai ai ma Faapea a mea ni ai. Ioe o te ioe o loo join I coins. Not just one coin. There's 3 of them. Yes, there is. E ao ngā. E ao ngā e koe lelei. Lelei pela na mai so langona le tulanga lea. Langa le Faapea nisi o le stock exchange. Pe ua vele ingoa lea. Pe ua tiro e isi ele se mea leanga. Ele se mea lelei. O le mea leanga. E mai pesa uma natu wa lea e teitonu. O le fo teitonu o le crypto. Te le uro tulanga la tupe temini na teitonu. Po le tulanga o iai. Ai o le mea e nomo li tangata nei atunu. Ele mwhailana utanga whatu Susa Amerika ili tatu atunu. Ai le la mai o sautala o oe wa levana e tutonu o meia. Ina ia wha maru sia tatu atunu. Wai wha alongo lole si le stock exchange wha pe ai. Sili, me leanga nai le tonu whai Samoa. Ia pe wha pe wha o me le mo Samoa. Lea so lava natu wha tangata. O le stock exchange. O tangata ta mamai le au maumea. Mai o lo fia maua ni lumana I le lei. O lo o lato whaia. Wai e te lele au ngā mo I lato. A o le taimi e klai mai le tamau a inga atu no. Ia whapena whuna alu runga siau mea mau it's tono lau account. E leo se mea leanga. Ai ona o Samoa e iai alau tu la fono ma la tau taxes tauna tu e whaatulanga le lei. Ia o inala te lele lei mo Samoa se taimi o luma. Ai o le awala le iai awala tu e whaatulanga le lei le sanga tongu ia le me ta tia ia la tau tax. O inala e te lea I lola le. O te ilo inga taimi nei. To a te le au whai pisinisi Samoa. O lo investa la to Tupa'i stock exchange. Mana ia. Ai whawhewhea to inga upure sau e ke iai lo kongo le stock exchange.
affiliate ma ele o lo tu malo ma ele o lo Taunu'u pe ai e tu tonu o mea. O te Faapea tu Tuilaepa. A whai wa whai e se tangata se tala Faapea, o se tangata lo alu pongisa. Ia, mana ia. Ele se mea, o le stock exchange, o i nā whewhangata wa i ngā iau tupe ma mea na mana o mea tau tupi. Ele Ele afi whapea le stala i fuau a seta mau mea. Ia, mana ia la ta whanonga o le pese ai ia sieri i o le ala i le pule. Le tua ia i whapea o le vanga le umana saini e sasina ma lato tu malo. E saini e lauri o i mea i o le stock exchange. Ai ono a ai e ave i saina ele o sasina. Ia langa o tu malo. Ele se me la o le se me o le alo te fua ia ele te o matou tu malo i sasina. O lo o Faapea na malu pui pui a lava i a ao a lii ma Faipule ma le tu malo. E le tulou lava le swafa le Afioga al Minsta, le Afioga ia la uli. Se le i Vale na fai le tofinga le nei, o na laina sa ili le Afioga ia la uli, o le Manuia molona i tu malo. Ia sa saa ma le Manuia. E le ise mea la ave fua ele o sasina. E fai ese stock exchange atu no ulai fafo, ele taliani ele. E matua le sa o ala ia tua inga. E matua i tau fa valea ma le tau fa sisi. Mana ia. Vanga muni muli ale tanga i ai Tupa'i na tā o le i le autu o le tā tanuanga. Le o sau o toi talia le i loiloina o le mta upu a pili fo i le sa fain prestene o whanua mswafa. Le ua toi anga i toi talia le tutongia o na i tula whenga luanga pe iwa masina pe fia masino iai. Le ua mai le whai unga wha masinonga ia te le ropo o talia lana vanga la pili. E sofina ngaro le vanga. Na o tau fai tau atu o le Faapea ia pe fa le Faataitai inga. Sia wa ulea analyze. Pei foi o le sa tu le foi o le CEO o le ofiso tupe. Ina waria eni fa le tonu sai ai. Ia le alana ave iai le avanoa ina ia pena te tali iale. Il tau sanga le na watu le Afioga al Minsta. Ai sa tu tongi umala manatua e wha maloro ele i uma tau sanga lo na konkalati. Ai sa tu tongi umaloa le balance le tu toi. Le pale ni le sa tu toi o le lang konkalati. E iei fo i nisi, e fo i simtanga benga ka whapena na whai fo i tu tongi le maenga o tu toi o konkalati ia whapea na whatu umuli ai roa. Ai o le Afioga la le sa avea ma plestene o le whanua maswafa. Na toi ilo lo le tulafono. Le tulafono le toi ilo le la o mautua iloa le tofinga fou le wai ene le Afioga le sa telerapi. Na toi ilo lo tulafono na mamautino ai. E le isa o le awala na whaatulanga le tofinga lea. Ona e iai lape o le tulafono i le whaamaliaina. Le la o mano malo ai loa la le ai sa hele tatanunga. Ona ele o le Afioga le taifono po plestini. Ele o ia o le taimi o le whainga malo o tuanai sa lato appointinga. So I would thought, ele wa fo se lo ia le, I would thought it would be the same process. Pe o na isi tamali ia na muta lato au nanga. Ia pe la le o titi lato Faapea o le e iwa masina le sa tutoi o le konkarate. Ia o le ala le wa award mai iai la le whamasinonga e tutongi la le iwa masina na. Ai na tutongi nga o le iwa masina na tutoi konkarate. Mauti noa e le mawhai na toi e le mwhain toi to wai atu tono to finga. Langa o lewa manino tu la fono lewa umana ilo. Mana tele mena o e mo le no fosilfia ele o lo lava la silfia tina Tamaita'i Tupa'i.
Tatutalia. Yeah, it's just to be on the fair transparency and Yeah. accountability. Yeah, Mhm. like it was the process done. Isi fo ilena muta lato au nanga. Yeah. It will be fair, then it will be the same. This is how I personally interpret it. If it's fair that they've done it with the others, that should be the same with him. But paula me ya uya o te whaftai. O leo wa mauti noa te tongi le vaenga le balance na te toilang kunkarate. But there is no way that he's ever gonna be the president. Langa leo wa mauti noa uma ona na tao whaitu la fono le na to ilo. E lape le taimi na tofia ia le lea tamadi I lo le tūlanga leo le plesteni. E tuitia lape, tuitia similanga I le case o le atari o Tuilaepa le sa a CEO. Moni lava, E ana mai ei le vaenga fai mai pay off umar taimi o le remove. Yeah. Pito ka pena, Exactly, wa mataulia o le conflict of interest uma le tele o vaenga nei. O le la fionga plesteni ele o se conflict of interest. It's, sorry, ona wa mauti noa ma le whamausali ele o lo te lele lape I le vaenga o tulafono le na sui whatuptope. Wa pe o le tulafono le na sui whatuptope le na lainga mawhaina na whai le fole le tofinga lea mo le sui plestene mo le plestene lea o whanoma swafa. Ia, ua tupa'i te lopo Matua I seri o whalamawenga. Leo Faipule mai nei. Whalamawenga sa coach le man Samoa. Na ave se whaafua se I alo na tofi whaafaiaonga. Na sulo la ia le whalamawenga ia le Unilaka Pipo le pima le IRP ia. Ona o le ave se whaafua se I o le e te taula na sula whalamawenga taula na maua atoa lo to tongi le to toi. E tusa uma to ngā cases ia. Matauria, o luma atu, na iai le si sa coacha ia tu lo suafa, ia siri o Niko Palamo, na go through fo ila le process lea, na mauala e Niko Palamo, ia le vaenga umo lana kukongi, alu esemana. Atura e meseli o fui mono. Ia, na go through fo ila le mele, ai le Manuia lan case. Na ave esemana coach, ai le toi tutongia the rest o lana salary. E te pi umala o tūlanga iu e uma la tu ia, ai mana I tele, le iei le keiso le atari o, oi whai lingo le atari o Tuilaepa le sa CEO. Le na to tongi uma masina ai am ese mane. O e ngalo ia te alona swafa matai a Oscar. Oscar, ia. Yeah. O le se whainga mana ia na whainga I lau tilo. Which is, e se le alanga tatau, peo na whai atu, o le good governance and whainga malo. Yes. Lea na ave iai le avanoa, whaamanino a wala, ua au lape ai le au nanga, being the conflict of interest and everything. Ia lea, Natalia le alo lea o Tuilaepa ia le tausanga al maloma, malmena watu. Ia nasa, whapea na tulai ma. E whapena foi la sa wa utiti lo iai. O le whano nanga tūlanga le peo na esau no nei le tuangani ia whale mabaenga, iyo e sau whapea. Ai e tatau o na maua se tūlanga tau tupe I le fionga ia whale mabaenga I taimi a o coach le mansa mua wale, te ia o wha mutalanga au nanga. Ia mantua fo le mele fo na tupu I si tamadi I lewa coach ngi Kenya. O ia le side man samo o Io e le fo sain man Samoa le fo na ave fa tope ave ASEA sekwa. E se ia mantua ia tatou whaftai nei whainga malo a tonu la to ilo le ia tu la fono. Whaatu langa sao I langa tonu ia tu la fono. Ia a me se foi la le tu le o la kapima vaenga o talonga. ia Faafetai Tupa'i ua te le asa tā sao lau whanongolongo ina ia manino
ma ala tau ia o lava ia por kiki ala tala no mo soifua maloloina e le o se tupe a o soifua maloloina ia tausi soifua maloloina o tanga lava ia tanga i le ASEA a Tupa'i au le ia fo'i e iaisia u ole alo le tatou atunu'u na tausaga le tenei na mai malon tama na mai malon tama ia maua e mai la i fafu'i o te i tonu studio na alu le i o sori fafu'i o na vala au mai telefoni e whaatauni pusa se lua le whaafonga mai le leipelo tala no atu i mei o tatou atunu'u sau le Tamaita'i na sau fesili i asori is a bank e wa nanu si Tamaita'i do you have a bank around here ia fatu tauno no tu fasino ele bank ele Matu'i au uma na tu pusa lua i tonu o Vale o le alo tunga na mapusa lua tu sai se lau no se fu to se lau do se fu to se lau do to le tupe tanto e foi mai mai au whanongonongo ma te mire nei. O le ala tunga, al mea sili na whanonoi, e o mai manon tama. E o mai manon tama, e tia mai lon tama i au tafa. Ia maungani mai i Tamaita'i manon tama, e ua mo o mia lava le vai. Ua mo o mia lava le vai mo la. Ua mea moni, o Manuia isi on tama. E o le whaatolu e ele tau Tamaita'i e vatu vai. O le songa moni muri la lea. Lua pusa, 2 cases na sau avatu. Fesili mai loa. Pe ise bank around the area. E la toi tala mai tupe toi foi mena ira. Pe o mai laso nei. Mau tero toi fei loa. Ia au wala na ufai loa whaperi tatu watu nuu. A whapena e te fiu e inu le vai. E te le malosi ai. E te fiu e inu le vai. E te le malosi ai. Ma se tu ia a mionga a le tatu watu nuu. E whai atu o le lofa. Ia e tali mai foi. Ala watu ele no tala no ia ta mo se fu maloroina. La se paenga o le ta ASEA temine. Mone Saunoaga Tuilaepa. Sa iai le taimi sa Faapea i fo'i nisi sa o mai sa'o i le fale abatu ni pusa mai. Ia, na abatu atu sa'o i le pusa le na a mai le korea e le tatalaina. O mapusa tolu waso ai te wala au mai Tupa'i. O ane to inga mea fa mai e tasi le pusa whaafangu la po a lena le tolu fangu le e te tonu. A ua tolu le wha aso taru na ave. Ai whaafangu tonu pusa. Le no fa te oi o le nafa to atatala le tau pusa. A le ua wha aso taru na ave le tau pusa le fta ato wala au mai. Mai i o le fta atatala. Sa o whaai loa la i o le ASEA. Sa sen loa la i meli ma whaai loa iai. Mantua foi la, le mela nei le loa to tele le malu le tunu. O tulanga le ASEA. O lo iai uma masini ma meo belt ma mea uma. Fa tulanga different weights i mea uma. Le la fai loa me le ASEA. A ona sau le belt le sau e piki lunga fangu. There's a certain weight. A Faapea lai e sau e piki le fa ai le alu uma le fa i lunga. O piple masini e lo ai, e le o a toa le weight le sau. Sa ili le ASEA i tua sa whailato suenga e whailoa mai, le ai ma se mea na maua ai se li poki at fault. O le whautuanga la le sa mai e le ASEA i a te au. Next time e toi lato e se si ilo fale, e piki ni pusa i a te oi, ta tala le pusa. Ta tala le pusa, whae loa iai, wha Manuia, e wha whangu iai te tonu. Ina ia ola ia, awane i tau iai le melea, o toi vili mai le fia aso, a mea no o tinga inga e toi replace ia pusa tangata nei. Ia, pēwhai la le wo wha longo atu i lau Saunoaga, i lea fo i Tamaita'i wona whaia le tūlanga,
e fiwe o e whai e le Manuia, ona o lea, e esele e lea o awala o lo lato whai. Wa sa asili na sau Faapea sa o mai, wha mole Tuilaepa, e le ai sa tupi, pe mawhai. I lo le ti ngā o lana mele whai, le e te tali atu e toi a mai le tupi. A le watu, at least have the courtesy to ring you ma lia le finangalo wa le lava le seleni. O tulanga na iai. Ia, ta fo i mai i le tā ASEA a. Iai nisi ua wala au mai e Faapea mai. How come o le neie ese tau o mai a. Ia, whamanino atu lava le mamalo le atanu o Faafofoga mai. I nei New Zealand, as a member, lima tasi valus fulu lima seni, 152, tupe New Zealand. I ta tonu la le tupe nei fase lau lima lua wa e join ai. Wa iai lau joining fee, wa iai lau pusavai ato e whawhangu la popoa. E lua au jails la popoa. E ono sample troops wa wha mea lofa koe kampania te oi. Ia mau literatures e te whaita wai i te tonu me tono le ASEA. A umala le wha lau oka le tai o oe maa o male miliono tangata o lo join i te tono le ASEA. We are all under the program o le autoship subscription. O lona winga, umaloa lau whawa yaso. E oko meki na ave ese le ASEA. Lau discount price. E lua se lau tolus fufa, balusu sene i na mātou New Zealand. E le taimi ave ese le ASEA lau tupelea. E faa a watu lau oka. Ai Faapea na wha mea alofa le ASEA mo meo points. It's called le loyalty rewards point. Points la ia whatoa maua lawa le taimi o lau subscription. E whaaputu te tono o lau account. A o ina atoa. E te ai e whai ai au whaatau. Maua fu ai le seo pusawai atoa. Maua fu ai lau skin care. Maua fu ai au gels. E pule o i lau whaatau. To te le nisi o lau team. Wa ai ta ilua ta vai. Yo e. O le tangata member. E a whai e te le fia member. E nana e fia tau mawhai le vai se i iai se taimi o na lua se laui wa ono le tau. E lua awala, it's either deposit mai o le tupe tono lau account a mai lo suafa to a tusi ma lau emaili. Ia Faapea na whai le oka whai sa o lunga o lo suafa. Ia almele wa iei, wa ele to tele whai mai. Ai whai mala whai o le tau lea, hao ka mele o maua ni matou point. Ia e peita, i o nai tangata nei wa sulu mai e te au. Ono o lunga o Polokalame Tuilaepa. Ai ese tangata sa join up. Ia o lea lau te whaamamalama au ili atu nei. Ia tau Faafofoga mai. A whai o tūlanga le oina e join ai. One, fia ni au tangata ua join i lalo oi. E le o maua sau tupe po sau commission. O lo o iai la le wha le tonu i nā. A whai wa a tōtau tausanga, lua tausanga, e le aini au point. Again, o lo o iai le wha le tonu i nā. E Faapea na e wala aulo i le na saini iai oi. Po o whea ua whai i ele tūlanga o mea nei. Wa langa o tūlanga manino la wā ia e a watu points. Mana ia. Ia o se fia whaasoa le tūlanga. Mana ia o le maai le tui whafo ia male whia ngai matangata. Ia male mea tau se leni e whaatau ai le vai. Ia ua tasile a vai ngā o tātou o le lava o le se leni. Ia on whailea o negatives towards i le ASEA. Pati le ASEA whawhitauri o tātou. Ia pio le nā, o le se promotion la tamai ia le ASEA i ona ilana product. O le ASEA lava ia e moni ma whaamaoni sa o uma mea o lo fola le ASEA. Wa o iei fo i isi Faapea mai. Ia o le whai mai le tele le tupe maua e whawhena mātou maua.
Ioi, tele le tupe ma o tele tau ana wina tangata if you join. O na tasi ale mau ele na join tangata, o le fia maua o le malosi o tino i mai o lo fia ngai manatua. Ia manatua, o lau membership, ele mawhaina tu vai le membership and the business side. Yes. It comes as a package. But o au ia, o te whai i lau tima tangata o lo fia o mai, e le wha malosia oe. It's there, a tonu alu se taimi wa e malosi. A wa e mana o te alu e whai mau e sau se leni. It's there for you. Langa le mwhaina tu vai. Anyway, alo i ele promotion ale company taimi nei. Yeah. E wa e kama i mai ele tatou pusa lea mumu o le mind. That's the mind. Yeah. Yeah. O tatou pusa lea o le energy. Energy, yeah. O tatou pusa lea o le mood. O le tatou pusa fou la lea le wasau. O le radiance. O le pusa la le radiance e langu purple. Okay. Pusa lea e whaapitoa lava le vai lea mo laulu o le i laulu o le pa'u o le tino se tulou. Mātingi lima, mātingi vai. Yeah. Manatua foi o le mind e whaapitoa mo e ua iei ni wha le tonu on mawhauwhau. Depression po o e ua maua le Alzheimer's. Ai o le energy whaatupula i ai le malosi o tino. O le mood mo e o lo maua le anxiety and all that. O le promotion na le iai. A oka umala whālea. Faapea e mawaina la le pusa lea. O le Cell Performance Variety Pack. Yeah. O au le whatau i mai Wellington e le mesa uanuan. Yeah. Ele i tere i alu matai na i umale le pusa i Wa o le pusa lea o le foi. O le Cell Performance Variety Pack. Wa iai to tonu pe tanga i mai lanu ia. O le langu lea o le mood. That's the mind. And that's the energy. Wa iai uma ia products ia tolu to tonu o le pusa lea. Tu ainga i oi. Ia o le promotion ngā lo alu nei. Ia wa tele nisi o le mamalu o le atunu'u. E mai se lava la ia nei vaenga le lalo la tini ia. Wa mawhau poka la tō pusa. O whatupu mangele le to o whamon tupa'i. O tele o whatupu o whes e no foi o New Zealand. A wheo New Zealand. Wala wane i a tupa'i le numera lea whamon mole. Nā tu mai lunga o langa screen. O le o lua tasi, lua i valua. Tolu ono o tasi. Whamon mole. Le mana o whatupu na o elo mana o i le vai. Ai mana o ngā le cream, ngā le gel. Ia o mātou i nei. Se me o iai wala mai i Mo Amerika lava ia tupa'i. Ia a Faapea te mana o e te sign up as a member. E $250, there's a one-time fee. Ia manino pea, once e umaina saini, we need 7 requirements from you. In order for you to become a member, we need 7 requirements. FII le social security, FII lau telefoni me umwhapena. Ia whairolenga whai lau membership. Lau membership la na e latu ai lau vai every month. Once a month, ki liwa sao atua i lau maota e le UPS. I le only 130. O lau discount na pea umana le stala oe as a member. Lau discount na se lau tors fulu plus tax and handling. And pela ole vangar nga o la vane i ngaro ya tatu yo fo New Zealand ele inventa tu ese male shipping male me ole tax o me la vane fa popo i lau fo discount le se lau tors furu fa popo nya le tax ai si vanga pila o Alaska le tax ai vanga o le tu ne lengi tax free. Faapea Amerika Samoa e le se tax Amerika Samoa le se tax Alaska ia ma Florida pe o state na whiangai manea tunu e ngā le shipping lava e mwhai o ngā tongi a o le
ia mana o le whaelo atu na o le tau ia I mātou I nei Tupa'i. Ai mo I lātou I whesiri mai mo New Zealand, ia le te poni nā Tupa'i e tu mai lunga I o le orua tasi, lua I valua, tolu ono o tasi. Ia au tātou fo mai Australia, ia whesiri mo te Tamaita'i o lusi nei Australia, o Maua, ia po soli o le 5 tolu fitu o no lua whesiri mo soli, ia mo I tātou nei Amerika, ia mo so se stete o Amerika nei. Ia over to you Tupa'i, e nisi vaenga tā ua mo nisi lava ia. Te ranga nā, le malo le tunu o lātou fia maua le vai, wala au mai. O a ue mua na wha mamalama a wala. Wai moni sau noanga nisi o Faapea mai, tangata le vai, a ua whai lava le sacrifice. Wa osi taulanga lava sefer se leni, a wale vai ona o fia maua le malo se o tino. Io e mala au mai wha mamalama. Tupa'i I whesiri le a mea Tamaita'i o mina radar, sync. Whamole mole, te whesiri atua ia Tupa'i. Po lea le mea o te toe whaia, ua o tango tā ofi lau card. Te le lola po lea le card le whamei ia po langa ATM card, po langa debit card, po lea le O le tulang o le ASEA, o le ASEA le mwhaina whaonga se ATM. Only debit or Visa card. Yeah. O le tinale ia mina, she was with me before, e ese tangata le sa saini ai o lei Australia mina. O te le lopo o toi fo I mai New Zealand, pa mina, wala au maia upea umal Polokalame ma Tuilaepa, o na tata nole po le ale tūlanga na wo iai. Ia, o le nā, mo I tātou umai nei vaenga, ia, wala au mai pe a Faapea, o lea ua lua tausanga Tupa'i, o au lea ua lua tausanga. Talu ona o whawaina le product, o te mori mau, o au le mori mau ola, I lau whaafonga Samoa, te o Faapea o pe loa lau whaafonga ma lau whaalongo. Very strong. E le Faapea se tale vane ai Tuilaepa. Yeah. O le toa tele. O le toa tele la iele la to tatonunga. O au na se 5 o tausanga. Ma Faipule ai. O au ono 10 o tausanga. O ieni se tatou Faapea o te pepelo I o tausanga. Ni Faapea foi te pepelo au mori mau o tu sole. E se lo au le lei talavou. Tai Tuilaepa. Faapea na foi oe wa Matua I sui ia le la le lei o folinga ia Faapea foi. Ni ti ua lau mai ta ua tangata ta matana na lunga I ia e malo Faafetai. Ia moni ai o tala e moni whamaoni walangona wa e iloa le suinga o tino ia te oi. Malosi o tino le vainga I fafo tino te le suinga. Halo, Faafetai? Ia. O le pole na se poponga. Ia, okay. E si mea tā ua la ia, tate toi o se toi fai sta sia sau tala I avanga fo ia whatau lungo le la pwede ngore mea. Amazon. O pena te pailangi. Le Amazon. O iai le tangata na wala au mai a ulvai aso lente nei. I la stofi. O tangata la lia, na whaailoa mai. E lei na fia fesili, fia wha manino. Ona o au, o tele o inu se vai ale ASEA mai sesio o touie e a foi e members. A o le vai na au mai ele tangata ia wha mai na oka I lunga online le Amazon. Le ala na wala au mai, Tupa'i, se whamon mole. E umalona inu le vai lea. E ele langona whaade pe a matan tinga tutui le manawa se tulo Faafofoga'aga le tunu. Le ala no whai atu ai wa ai. O te leo whai atu nei ina ia e sau whaatau atu le vai a te au. Ai a watu manino mal whamaoni. O ngā wa a mai le whautuanga le ASEA. E aua le whaataua vai ia whaatau lunga o penga ta whailangi ia. Mua, o isi vai o vai expire le ASEA wa leva. A ua sui e tangata label. Lona lua, wa iai vai wai lunga o penga ta whailangi. E wa tusi ele ngoa le ASEA. E leo ni mea le ASEA. O ngā o vai le ASEA.
iai lato batch numbers. Yeah. Tanga iai lalo I. Yeah. Yeah, batch numbers here. Yeah. O vaila le asia, scan a Faapea iai ni whale tonu Faapea tangata wa mai le asia. Scan la batch numbers here. It's all recorded on the system le asia. E lo ai, po ni vaina expire, a o ai le tangata na whaatau atua, a o whea na whaatau mai ai, a o ana whea na whaatau ai. Yeah. Lea la e whautua ina le mamalu le Taunu'u. Tau mamau ese mai le whaatau ina o vai nei. Ona wa iai lo whaamaonia nisi o le Taunu'u ua whaata otolia I whare mai. Ona o aunga na tutupu mai ai mai nei. Ia, wa o le melele mai le asia. Vai ua ave lunga ta whailangi, upenga ta whailangi e tu se le asia. E lo ni vai le asia, le loa la le asia po o a ingredients. Le loa po o a ingredients le whai ei nei vai. Le ala mama I ei la leo tangata. O le na whai loa mai ia le tamale e te o vaso le ntea. E taimi umai inua le vai e langona le ti ngā tutui o lona manama se tulau. Nia la lana batu ele fautuanga. Ave ese le vai awa te whanga ina pe wa lantala wa atoa le masina o inu a le mea lavana e maua pe umana inu. Yeah. Yeah, na common sense. E te lo lava e a Faapea e try ko ele fetaui malo Wa e paua unga tangata ftoa inu. Se tu lola Faafofoga'aga Samoa o tala tu sao, tala avatu sao lava ina ia manino ai. Paua unga Tamaita'i e te amatana e alo manava, e te whaapupua. It's the gas nei to tonu o lo matana mai fafo, e te Tuilaepa so'o, I le wheau lata man wheau mamau, ua tatafi mo fafo le leanga I to tonu oi. Ai le Faapea o se mea la tu mau, e na nai yaso. E pe o le melen whailo mai I tamalia, ua atoa langa pusa, ua umana inu langa pusa e tasi. O le ua alu le pusa longa lua. Ai o le ala vai, every time e inu le vai, o le langona ia. Ia o lau whautuanga na ave iai, ia malie. That was me personally, ua osa sa a vai I o tia. Mo Tamaita'i o tupu Kilmans. Le Faapea mai pe fia, how many bottles last? How long does a bottle last? Yeah, usually I have 1 bottle a week. Mena leina vatu fangu. It all depends. I au doses. Yeah, ole. Faapea. E fangu le pusa tasi tupu. Supposed to be one bottle e last day. Vai aso atu e tasi. But depend pe atasi na lau dose wa vatu amalipu e inuai a lua e Faapea na. So no winga o lau supply for the whole month. E a Faapea na o e inuai, a Faapea to lua e inuai I le pusa e tasi. E le last la lau, e le last, ia, na eva. Ia, Matua. O whangu ia, le lapopoa I o whangu te tonu o le pusa. O loo Faapea mai ia le pule le ASEA fo mai masai nisi le ASEA. E tasi le pusa mo le tangata to tasi I le masina e tasi. So it's 1 box per person per month. Meaning, tasi le vai aso e te inuina I le whangu lea. Wai wha vai aso, wha whangu le vai aso. Ai e fua lale le umi o lau pusa I le lau dose e wha o ngā I le aso. O au le taimi le nei, o le ua o wha o ngā ina le wha ia ipu ia I le tae au wha le Afiafi. Taimi le nei. O ia o tu langa whangai o ta ilua tolu mā pusa I le masina o ngā le ua langona te leo o le suinga malmalosi mawai. Ia, na le Faapea la whai atu I Tupa'i e whana whātua le maoe. Le o au pi o au e lua. E fua lava I le ngawhatia o oe I oe. Ia, o le na Samoa I u te manatu le ua pāleni I ta equation. O porkiki, ia, ma le soifua maloloina.
Ia, o tia le nei apanoa, tupa'i ona tātai mi te ua motu whafose I merita o nanga, ia e sauno ia I se upu e whauma erita o nanga mone ni Afiafi. Ia lele Faafetai Tuilaepa ia whamalo atu le malo le tunu a whaifo ua iai se upu ua sala ia Taunu'u o tātou uma ua fusie tātou leolanga whakiosiano o se vaivainga o le taumawhainga lava nei nei tuwa ina ia watu se whamamla maanga a maise ia maua I se tau maanga o maalosi o tino I e o lo maua I mai mga singasi. Ia a nei Faafetai le tau langolangoina nei Polokalame. Ia tātou toi whiloa I le vai aso fōu maua pea le ola man maalosi. Ia pui le tua ia tātou uma ia soifua. Ia. Faafetai tupa'i tā wheroa I le vai aso fōu. Ia soifua. Me Manuia. Ia, manatu Samoa o le nā o te taritonu. Ia, se melau whaafonga ia tātou talafou mai Samoa. Ia, matatuanga ia tuai I lea whaiunga o tātou leo. Titilo atu tanu me tātou talafou mai Samoa. Ia, ma tatuanga ia tuai I le tau whaino o tātou Polokalame. Usi mai lau whaafonga ia tātou talafou. Patalo fatu le si fonga o le tai o fau mai Samoa ma na tamua. Mai ngā ruenga whaawai tai meo lau I ai whanau o Samoa I Australia. Ngā lulue whaatasia I ma whanau o isi moto le Pasifika I Afiai Papua New Guinea o Fiti Tuvalu Matonga. Wa tusa ma le Fasa fuluafe a li in Tamaita'i atu le Pasifika. O lo ngā lulue I nei lalo Polokalame whaawai tai mi Australia. Ele ngata ina si iti ai tamau ainga o Australia. Ai ole tō sina atu I ai o tangata atu motu ona o tutongi matupe maua. E si iti ai foi tamau ainga o atu motu pei o Samoa. Pei tai ole vaya so nei le ua mōli mawina mai ai. Le tasi o company tele wo latu sawa ina whanau whainga ringa nei. Ma ua o iai. Le AWU, All Australia Workers Union. Le uni o tangata whainga ringa Australia. Le tātou Faatalanoaga ma le ofisa leo le uni o tangata whainga ringa Australia. Sau noal Tamaita'i Samoa ngā lue ai lieta sau ilu madagen. E le whaapito le wa ai, a le AWU I se atu motu, pei tai o le whaanonoanga, o lo o awhia ai ma whanau whai ngā lue ngā tui Samoa, o whaafita uli pei o le ai o ni ngā luenga, le ai ni tutongi tau sue ni mea ai o awhia ngai le tau, ai o le whaamata ue tue whaafo I o lātu o Taunu'u. Ai le ni tupe, e pei o na lipo tia ai lea so, le awhia ai o se kulupu atu I Papua New Guinea. E tātou whaatanoanga ma le sui o le AWU. O le la sanga lea ua ai iai. I e tāpunia le company lea. Ona o le whaasoli tu la fona o no lātou whai o tangata whai ngāru ngā tu Pasifika. Ai o lana whautuanga I pūlenga o lo la uatua tangata whai ngāru ngā whaavai taimia Samoa I Australia. Ia tautua nā company ua le anga o lātou ingoa. Ona o le sawa ina o whanau o le Pasifika e tau mamao ai. A walto e avatua I ain tangata whai ngā ruenga. Sau no le so upu al AWU Mrs. Duncan. O lo o upu e atu motu o le Pasifika le malo si anga. I lea vaenga o le tamau ainga o Australia. Pe a whai tutu whaatasi. Ma whina ue whaasao whaale tonu ia e whaatau ma oiai. E company whaatoanga Australia tangata atu motu I ngā ruenga. O moli mau fo I le Australia Workers Union. O lesi whaale tonu. E le o mawhai na sila fia e taitai o le malo Samoa whaale tonu o ngā ruenga ana tama whanau I Australia. Talu na malanga atu le singa le Afioga le Palemia fia me Naomi mata afa. Ai ave asiasi I whaatoanga o lo le leo lato li poti. Ai sa te tau na whaau o le singa le taitai o Samoa. I whaatoanga o lo li poti ane ai sa wanga I whanau whai ngā ruenga le Pasifika. O lo o iei fo I ma whanau o Samoa. E pei o na riputia. Ele ofiso le uni o tangata whai ngā ruenga o Australia. O le isi whaamanuianga lea na whinau mai ai uni o tangata whai ngā ruenga Australia le AWU. O le si itia lea o tutongi o tangata whai ngā ruenga nei lea ua atofa. Ma whaamaunia le malo Australia o le a Taunu'u I tausanga whau. O se isi vaenga o tātou li potil nei mai Australia I tala o iluma. O le whaiunga alo ia lava a le whaamasinonga lea o lo whaatalitali I eitu malo e tolu o si umu va o fonoti ma Faleata wha. Ile mta upu tau I leanga va ai o tō whinga Faipule o la tō Faipule I lalo tula fono.
Mafuai o na watu le fonga fetalai o le mauta papali ili o ta eo maspau. Le mata upule il fa amsinonga mo sana fa awinga ina o tulafono. Fa atatau le vaenga le na sa vali ASEA i Faipule to tonu. Mai le lato vaenga fa apu fai le HRPP sa le stalai o lato suafa e o mai ai i le palemene le palo tele. Ile amatanga so ala pulenga o le mata upule vai o sone e le o fa atangaina o na awaya ti ai le vastenga o lau fa asalalau. Vanga na ailo ia Faipule mfa amsino ai olo ia le HRPP. Le na tu ia ile avano e faisala to tala. Pe a ia se vaenga o le mata upu a Afiai le HRPP. Teitai. E ui na Fasa o na awai tu stala ma le au fa asalalau so ala pulenga amata lo ia. E le taimi sa ulua i whaalau iloa, e le sa wali ASEA Faipule nei mai le HRPP. Sa auta sia i latou, e avela latou whaataua, ia latou a ia tatau, ma ia tatau a latou i tū malo, e so tanga i whaamanuia ngā maua, mō a inga mai le malo. Na tatalo, e le Faipule o Faleata whae le vai asa nei. Ia ale Vena i lona i tū malo, e tu atu le avano e whaaua wai le nofo inga o iei nei. Pe a umane le nei mata upu ai whaamau tū mai ai, le toe fo i fai ngā pālo talaiti. O le toa whātu uan si i leo ta mai si umu nā ngia fo i lona lofa ma le whātāua o ia avele i tu malo na filifilia ia mo le nofoa. Whāpe nā fo i le Faipule ia mau usia osi pue mai. Malana ia fo i tau tinonga i le whātāua o ia avele i tu malo ma latoa ia tatau. Inisio tala, o le ave o tala anga o loa o whaingoa o le nofo tane al SVSG. Na tosi na ile pule sili o le company po le business le tasi market mai New Zealand. Ile official to manga fa tauso na fa oso o oloa nga osi Samoa. Peitai. O ina fa Manuia ile fionga to le fo le tua o Tupa'i la vea. Ele na anita la tawane ai lea o ave atu tau sa wanga SSA Samoa. Ina waya moli mawina. Fa nau mai la mai le pepe o le sfulvalu tau sanga. O isi o tamaiti o tu'lafo ina, o le mana na o iai o lātou ainga, e au fiai ma whanau e iai mana o ngā whaapito e lata i selau, sa iai le Canvas of Hope i le taimi nā si atua i iai. I lana tala i lungo whaamtala ngā loa i al SVSG le i iai sona manatu, e iai ni o ngā whaapea o le whaafita uli tau sāwanga i Samoa. Na mawalona taimi e maafutai i whanau ma whaamalo si atu fo i iai a lofa leisi, pei o se uso tua fofine matua ngane. Ma mana tua e alofa tele le atua ia i la tau. Tano fo ito le fo leo langa le nei mal tātou whai ngā malanga. Wa vea ai tangata tātou te whilo i atu i ai mo tātou au ainga tu salawa pe le so toto. O le tele o whanau le ana mafuta i ai le whai pisinisi o i la tau na fia i sa wanga ai maise i to tonu lava o ainga. Ai o tala nole prestene sili niuli na jang o le to manga. O le langolango mai lava o lātou whapaaanga pe o le UNICEF Pacific, le Samoa Chanda Partnership Program, le UNDP Spotlight Initiative, o au lotu o nuu, ai maise o pisinisi le atunu. Ua mawhai ai o na whaawau pia le au nanga. Mai a whaaftai ai le ase singa to le foa, ave ai fo ia ma mōli mau tū o le to manga o lou ainga. Mai tā longa ufa atue don o pe longe le koki i si inga o mea mamafa. I intia, ina ua manu malo i le pine auro le vaenga o ali i selau ma le lua kg i tā longa malo tau pulenga. Ma si i sili ai o pelonge, i le li intia ya Sing Hakaran, ma le tama Australia, ya Leon Wallace Smith. O le si malele a Samoa na malo ai i selau fitu iwa kg, lua selau ma le fitu le Clean and Jerk a o pelonge, ma le koki ai i si i mamafa o malo tau pulenga malo le Oceania, o le vaenga se lau ma le lua kg. Le si ufangol tai au fau mai Samoa e Manuia tau mangol ni fo yaso. Fonga matango fie, ia o le Tamaita'i o ngadue ina mai tatu talafou mai Samoa molo sila fia. Ia o o Faapea lava o nei tutuila ma Amerika Samoa, ia le Tamaita'i ia po le lua. A me sene tani elu, ia ona o nisi fo i o fuafuanga whaale ngā ruenga, whaale ainga, salo po se toe masina, ia ona toe tariu lea i le malo tutu. Tasi, ia a o nisi nao tatu tala fautu ina sao atu lava i utou maota malawa, ia ua lava le longo puia li ia, o lau whaafonga'aga sa mo pofea lava, o le nei lalo langi o lo e au mauai,
ia ma tau mawhai e whaalongo mai le tātou tautua me launanga i le fitu aso le vai aso i o lo tautua perisi ufonga o tai a fou walau Faafofoga'aga i Polokalame ese le aso nei a Tofa moa'u ia ma le aso a tai au le Polokalame i o talanoa i mea moni ia ma le susunga le lauri le mali to le tulasi fu matasi le po le aso a tai au o mua ia le tātou nanga ia ma le Manuia tele Tamaita'i Crystal le tuiva Crystal au tatu telefou ia o mawhai ona au ina atu ia te oe o whaitoa malawa i le lango malosi mai o le Paradise Supermarket and Store ia Faapea fo i le Crystal's Room ia and Board pe o company malolosi ia o mawhai ona o atuai i o maota malawa ia tatu telefou bang mula leo la programo oe o le whaloloa o taua o le Paradise Supermarket and Store mawai so o se mea tau sami tu apa Samoa leo mo se mea ai vela te vinei mo so se mea tau lima mo Tamaita'i tau talinga o tau lima o ula whapena fu i i ula leo te ula tuai ia o aloa mo li o puritasi Tamaita'i i whaitanga mo li maua so se o loa Samoa mea tau lima e te maua le o loa ale Paradise Supermarket and Store tala mai le aso ngafua pa ia le aso whareile loka i le aso tōna i ma le aso sa Faafofoga'aga ane Tamaita'i pule o le atuiva o le Crystal so au i le telefoni fitu tasi fa 553 5 fitu oron tuatusi tolu tasi Lincoln Avenue Anaheim California iva lua valu o tasi o le sivaenga o le tautua ia o fale te tele na po mentions nga lima o lo Faapea ona ia tausia ai ia le au senior citizens ia mai lato uma i futanga tau Taunu'u ua no foi to tongi lo potu e te no foi se tau mauralo ia ai te ai fua mai le tai ao o uli ma le Afiafi o le tasi na tautua Tamaita'i o le atuiva ia mo le mamalu o le tatou Taunu'u ia maso se tangata lanu ngangana e le whaatua o ia le tautua ma le aunanga a le afu Tamaita'i alo le Taunu'u Tamaita'i mai Manuia tele le atuiva o le Crystal so au telefoni fitu tasi fa 553 5 fitu o life insurance ia o le vanga o taua o le Fasa po le FFS First Financial Security o lana main product o taua o le IUL po le Index Universal Life e iai tonu vanga o taua le living benefits ia po le cash value o tupe o lo e whangaina e tonu mo te unga tupe mo teimileanga e te whaongaina lava i teimi o e soifua pia ele fataliti e maliu pe o teoti ia fto am faile na claim ne tupe le ai e fai un tatu whangaina e soifua pia i se whainga e te le to tongi ai o au lava tupe mana ia a whapefu i o a fia tatou i meo mai tu mau o le tino e qualify tatou i le vaenga ua tau o le final expense ia po vaenga teimi muli o le soifua ma le ola o le tangata ia e qualify uma i lava tatou pe pasia pe le pasia le blood test tau te qualify uma lava i lalo le category lea o le taua o le final expense ia mo le sila fia valawane ia mataafa fetalinga mataafa ratami fatilua i le telefoni iva fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua toe fafonga mai telefoni mo ratami fatilua iva fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua ia polo na fatua ia le tina ia sherry fatilua i le telefoni 5 o tolu tolu lua valu fa ono fa iva ia o le tatu falainga o taua o le OCI po le Orange County Islanders Polynesian Store o le fale o loa e te mawai foi o loa pe o le ula leo te ula te mawai chesis la kapi te mawa uma ina o le ia faitanga o miti afu Samoa i so se lanu pe na i so se sais ia asiasi iai o lunga tonu lavo Calway Street ia Makarin Grove Boulevard na le intersection tonu lava na o lo iai le fale o loa ele misi ati o lato bakery e te tala mai le Wednesday to Tuesday ai te vala au iai e afo i te oka mo ai te i alu piki ma wai so se vaenga o le bakery ma nei le bakery si vaenga le asiasi iai o le lato cooked po le hot food fa to a
maua le sto nai me le valu di tai au i le lima i le Afiafi le maua i aso during the weekdays but only Saturday it's just is more me to sami vela wala awane i le telefoni fitu tasifa lima i vatasi lima o i valua fesili ia mo Tamaita'i ia Kathy Tulin fui ava ia po le pule ia o mualia fui ava i le telefoni fitu tasifa lima i vatasi lima o i valua o le Faatavale o le kadila ua taua o le Aaron Rdox o le Faatavale brand new and used cars o lo vea ile atali o Samoa po le alo tatu atu le li o Brian va ale leili ma Brian lima o ia o le sales consultant o le sales manager ia le lei tatu anga i lango le atali e fesoso ania fo ile atali ia ti oe ia i tu langa le fatau o Taavale ia a o le anga fo credits em fai ona fa mtala ti on me fai turn in Taavale fatau se so sa fo mal au i le li o Brian lima i le telefoni lua tasitolu valu fa'o ono lima lima ono o le tuatusi pe fiasiasi iai tasi iva valu o Hamner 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 Avenue Noko California ia tatou uma i nai Riverside i nai le San Bernardino area County of San Bernardino o le area a koanga ia o le Faatavale na i le tasi iva valu o Hamner Avenue Noko California iva lua valu o fesili mo le li'i o Brian Lima io e fesoso tele ia toi mo sauta vale brand new vehicle ia po le use car fo i fetaui malo manao le ngata foi le na o le Faatavale o le performance auto sales used cars only io o se Faatavale fo i o telefoni le so soni i lo tatou nu le anga le credits ta dia io e vala awane i le telefoni o le 5 ono i valima ono i vaselau telefoni na le ofisa telefoni fe aveai ia o le iva o iva ono tolulua ono 5 ono tasi io val au o le tuatusi tasi 5 fa o East Whittier Boulevard City of Whittier California 90601 ia mare tatu fangu asia o ni ngalo ia te o le fangu asia io e mo lo soifua ma lo ina le lei io e te toe ai fo iai toe talavo wai toe titi ai ma lo sielo tino io i le fangu asia e vala mai i le 5 ono lua tolu fitu o no lua fisili mo le tinaia soli ia pe o nai nisi na tatou faasalalauga taua lava ia mo lau faafoga'aga Samoa o ni ngalo tatou Polokalame taiao o le mo hele na malo mai New Zealand le ua leva ua lafo atu le tupe ai le mana o mia le fo i le messenger o e tu atu ai lunga le lisiti o le tupe talai tua lau manu malo from last week fa mole na ua vatu le message ale vai atu ai o tali mai ia e mafai anto i tala mai le tupe i mai tu le Western Union atu e fa fo i tupe pe atu ai ona tali mai fa mole ia o tae fo la tatu Polokalame fu le e fai atu fesili ia ua tele la tupe le ua i fafo o nisi o mate poto ia la tu fesili ia fa mole ta pena le lau tali tai au ia e tupe le lei ia e so soni fo ia te o i nisi o pili tai au la tatu Polokalame ta ua o le manu a tele ia ma se tatu Polokalame fu le ua lua vai aso ele i toe watu lava o le tautai e ngā ruenga i tiu te mawhaiva, ia se tau sa ili se teimi le lei tala whiangai, ia ma lea wanoa o le whionga ia tau papai whiangai ma lea o nanga, o tatu Polokalame nā tai au, sfutasi le pō, o ni misi a te oe, ia le Faafetai tala noi mea moni, ia ma le whionga le li Faipule, le li main star, ia le sunga le lauli le mari toa, i le tū lais fumatasi i le pō a tai au, mo te nei, ia le nā, le tatu whainga malo, ua titi e manatu malangona o lo tatu anu Faafetai i le Taunu'u o le tele o le ana tau. Ai au lava nei ngalo o lo lama pea le fili i outou tiu te mawhai valoto te tele
matu mau le fa'atuatua pau a le mea tu te malolosi ai o loutou fa'againa o le suafa o le fa'atuatua i le atua e moni fa'atuatua i le suafa lea ma sa vavali ai i ala e pei ona totofi ai outou auani i ai ni mea fa'alatua e pei ona pepese ai le isi vaega lea ia taumafai faia ma le amiotonu mea uma o le manuia o lenā o outou ma outou aua fa'amoamoaina outou aiga fa'amuamua le atunu'u ma ona tagata na tu'uina outou inofoa ia o le fa'amoemoe ia lavea ia Samoa i ona vaega uma Samoa lagolago ane le tatou tasi le miliona poloketi o le fa'amoemoe ia e le fa'apea o le a petu ai a o le fa'amoemoe e taunu'u atu lava i ou faitoto'a le mafai na ese le vaega fa'aufai po le a uiga faifai mai ua taʻitolu tausaga le na ua luatu malie lava le i tupu muamua i se faiga malo muamua talisa paia manuia una tutuna atu fautuaga lau fioga tamaita'i palemia le sui palemia o li'i ma tamaita'i o le kapeneta sui minista foga fetalai ma le sui foga fetalai lau fioga le tetefono lauli a le manitoa tainane fo'i lenā talā i le ituagai outou ia o le mauta e lipoi ai upu o le atunuu e lufi ai le tamaoaiga mo o mia le amiotonu a le atua e fa'agaioi ai ona manuia lea o Samoa ae sili le manuia outou ua ana totofi outou e le atua tou sa vavali i le ala i le vaoluko fe'ai outou o gata ata mamai e pei o le gata fifi le mu e pei o lupe manuia tele lau fa'afogaga Samoa tatou toe filo'i le aso atae ao pe apu le alofa le tamā i le lagi e taʻitaʻi atu i ai lou soifua ma le ona maratani ai soifua ma ia manuia o Samoa No tanu moni tate fia o te sa ili mea e manuia e te ulu ola fai tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vinga ia pai le Faafetai I lo tato'einu lo tatonu ia talosia lo tatonu ia manuia